ไม่ฉันยังเชื่อมปกติใช่ไหมโอเคตกใจเมื่อกี้นึกว่าลืมเสียบไมค์นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีคนที่เข้าสู่สตรีมของ CallistoSoCool ในวันนี้นะวันนี้เราก็จะมาอ่าน Harry Potter ต่อกันนะครับหลังจากที่เราอ่าน chapter 1 ถึง 6 ไปแล้วนะวันนี้เราก็จะมาต่อ 7 8 9 กันไม่รู้ว่าจะต่อไปถึง10 11 12ได้ไหมแต่ว่าเราจะพยายามทำที่เราทำได้แล้วกันนะสวัสดีคุณพรีเมียมนะคะเข้าสู่สตรีมของ CallistoSoCool ในวันนี้นะโอ้ยคุณพรีเมียมมาตรงเวลามากนะคะก็ถือเป็นเรื่องดีนะสวัสดีวันเสาร์แก่มากนะคะก่อนที่เราจะไปอ่านต่อเราขออนุญาตพูดนอกเรื่องละกันนะสรุปคือฉันไปลงตารางมาแล้วฉันลงตารางแล้วว่าสัปดาห์หน้าฉันจะไลฟ์5 วันแต่ที่บอกว่าจะไลฟ์ซีรีส์ใหม่อ่ะที่บอกว่าจะทำเพลงอะไรประกอบซีรีส์ใหม่ก็แล้วแต่เปลี่ยนเวลาเนี่ยอันนั้นไม่ได้ทำแล้วนะเพราะรู้สึกว่ามันอันนี้เกินนะเรื่องยากเกินก็เลยว่าเราไม่ทำซีรีส์ใหม่แล้วดีกว่ารู้สึกว่าเก็บไว้เป็นอนาคตนะแต่ว่าสัปดาห์หน้ามีอะไรใหม่ๆแน่นอนนะอย่างที่เห็นเนาะสปอยแล้วกันว่าสัปดาห์หน้ามีฮาร์ทโทเปียเพราะว่าฮาร์ทโทเปียลงวางจำหน่ายในสตรีมแล้วฉันก็ไปโหลดมาแล้วนะรอได้เลยสัปดาห์หน้ามีฮาร์ทโทเปียแน่ๆนะมันเป็นเกมน่าเล่นจริงนะก็จริงปกติฉันไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอยากเล่นเกมประเภทแนวแบบนั้นนะที่มันคล้ายฮาร์ทโทเปียแต่แบบเฮ้ยอันนี้มันน่าเล่นว่ะก็เลยแบบโอเคงั้นลองเล่นดูละกันนะเพราะว่ามันน่ารักดีเหมือนฉันเป็นทาสการตลาดแต่เกมนี้มันฟรีแหละก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะถ้าอย่างนั้นนะเราเริ่มอ่าน chapter 7 กันเลยดีกว่าไหมเราขอทวนอีกรอบแล้วกันว่าพิธีการมันจะเป็นไงนะเราจะอ่าน1 chapter ก่อนเสร็จแล้วเราจะแปลความหมายแล้วก็อธิบายว่าใน chapter เนี้ยมันพูดถึงอะไรมันเขากำลังสื่อถึงอะไรก็แบบว่าตัวละครทำอะไรกันอยู่นะในระหว่างที่เราอ่านเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนื้อความที่มันอาจจะขัดต่อฟิลและอาจจะไม่ต่อเนื่องฉะนั้นถ้าในขณะที่เรากำลังอ่านอยู่แล้วมีใครเม้นเข้ามาในช่องแชทแล้วเราไม่ได้อ่านเราไม่ได้มือหรือเราไม่ได้ไม่สนใจนะคือเรากำลังเข้าถึงเนื้อเรื่องอยู่นะเราค่อยมาอ่านทีเดียวตอนเราอ่านจบนะต่อไป GTA อาจจะยังนะคือเกมมัน GTA มันน่าจะเกมใหญ่เกินนะมันน่าจะใหญ่เกินอ่ะคือขนาดแบ็คโฮมฉันยังเปิดโมเดลฉันไม่ได้เลยคิดสภาพสิ GTA นี่ยังไงคะเนี่ยแต่ฮาร์ทโทเปียนี่ต้องทดลองดูก่อนว่าเกมมันจะเป็นไงแต่คิดว่าคือฮาร์ทโทเปียมันเป็นเกมแนวโอเพนเวิลด์น่าจะเปิดโมเดลไม่ได้เหมือนเดิมเลยเสียดายอ่ะคือคอมกากเกินเปิดอะไรก็ไม่ได้อ่ะคือเอาง่ายๆทุกคืนในช่องฉันทุกคนจะเห็นโมเดลฉันแค่ตอนนี้ฉันฟรีทอล์กหรือฉันทำอะไรคอนเทนต์ที่มันแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะนั่นแหละนะแต่ก็ถ้าคิดว่าฮาร์ทโทเปียของสัปดาห์หน้าน่าจะไม่ได้เปิดโมเดลแหละเพราะว่าเกมถึงเราปรับกราฟิกต่ำมันก็น่าจะเหมือนแบ็คโฮมนั่นแหละยิ่งเกมฮาร์ทโทเปียเนี่ยสเกลใหญ่กว่าแบ็คโฮมเนี่ยช่างมันเถอะค่ะเราถือว่าเราอ่านงั้นเรามาอ่าน chapter ที่ 7 กันต่อดีกว่านะคะchapter ที่ 7 นะคะมีชื่อว่า The Sorting Hat หรือว่าหมวกคัดสรรนั่นเองเนาะก็จะเป็นตอนหลังจากที่พวกแฮร์รี่เนี่ยมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะแป๊บนึงขอดูก่อนว่า chapter นี้มีกี่หน้าchapter นี้มี20 หน้านะchapter นี้มี20 หน้าก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นเพราะว่าคือ chapter 1มันก็มีหน้าประมาณนี้อยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรเพลแล้วเราเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะคะ chapter 7 The Sorting Hat The door swung open at once. A tall, black-haired witch in emerald green robes stood there. She had a very stern face, and Harry's first thought was this was not someone to cross. The first year's Professor McGonagall, said Hagrid. Thank you, Hagrid. I will take them from here. She pulled the door wide. The entrance hall was so big you could have fit the whole of the Dursley house in it. The stone walls were lit with flaming torches like the ones at Gringotts. The ceiling was too high to make out, and a magnificent marble staircase facing them led to the upper floors. They followed Professor McGonagall across the flagged stone floor. Harry could hear the drone of hundreds of voices from a doorway to the right, but the rest of the school must be already here. But Professor McGonagall showed the first years into a small empty chamber of the hall. They crowded in, standing rather closer together than they would usually have done, peering about nervously.
Welcome to Hogwarts, said Professor McGonagall. The start-up term banquet will begin shortly, but before you take your seats in the Great Hall, you will be sorted into your houses. The sorting is a very important ceremony because while you are here, your house will be something like your family within Hogwarts. You will have classes with the rest of your houses, sleep in your house dormitory, and spend free time in your house common room. The four houses are called Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, and Slytherin. Each house has its own noble history and each has produced outstanding witches and wizards. While you're at Hogwarts, your triumphs will earn your house points, while any rule breaking will lose house points. At the end of the year, the house with the most points is awarded the House Cup. A great honor. I hope each of you will be a credit to whichever house becomes yours. The sorting ceremony will take place in a few minutes in front of the rest of the school. I suggest you all smarten yourselves up as much as you can while you're waiting. Her eyes lingered for a moment on Neville's cloak, which was fastened under his left ear, and Ron's smudged nose. Harry nervously tried to flatten his hair. I shall return when we are ready for you, said Professor McGonagall. Please wait quickly. Please wait quietly. She left the chamber. Harry swallowed. How exactly do they sort it into houses? He asked Ron. Some sort of test, I think. Fred said it hurts a lot, but I think he was joking. Harry's heart gave a horrible jolt. A test? In front of the whole school? But he didn't know any magic yet. What on earth would he have to do? He hadn't expected something like this in the moment they arrived. He looked around anxiously and saw that everyone else looked terrified too. No one was talking much except Hermione Granger, who was whispering very fast about all the spells she learned and wondering which one she needed. Harry tried hard not to listen to her. He'd never been more nervous. Never. Not even when he had to take a school report home to the Dursleys saying that he somehow turned his teacher's wig blue. He kept his eye fixed on the door. Any second now, Professor McGonagall would come back and lead him to his doom. Then something happened which made him jump about a foot in the air. Several people behind him screamed. What the? He gasped. So did the people around him. About 20 ghosts had just streamed through the back wall, pearly white and slightly transparent. They glided across the room talking to each other and hardly glancing at the first years. They seemed to be arguing. What looked like a fat little monk was saying, "Forgive and forget, I say, we ought to give him a second chance. My dear friar, haven't we give Peeps all the chances he deserved? He gives us all a bad name and you know, he's not even a real ghost, I say. What are y'all doing here?" A ghost wearing a rough and tight suddenly noticed the first years. Nobody answers. "New students," said the fat friar, smiling around at them. "About to be sorted, I suppose?" A few people nodded mutely. "Hope to see you in Hufflepuff," said the friar. "My old house, you know." "Move along now," said a sharp voice. "The sorting ceremony is about to start." Professor McGonagall had returned. One by one, the ghosts floated away through the opposite wall. "Now, form a line," Professor McGonagall told the first years, "and follow me." Feeling oddly as though his leg had turned to lead, Harry got into line behind a boy with sandy hair, with Ron behind him, and they walked out of the chamber, back across the hall, and through a pair of double doors to the great hall. Harry had never imagined such a strange and splendid place. It was lit by thousands and thousands of candles, which were floating in midair over 4 long tables, where the rest of students were sitting. These tables were laid with glittering golden plates and goblets. At the top of the hall was another long table, where the teachers were sitting. Professor McGonagall led the first years up here, so that they came into a halt in a line facing other students, with the teachers behind them. The hundred of faces staring at them looked like pale lanterns in flickering candlelight. Dotted here and there among the students, the ghosts shone misty silver, mainly to avoid all the staring eyes. Harry looked upwards and saw a velvety black ceiling dotted with stars. He heard Hermione whisper, "It's bewitched to look like the sky outside." I read about it in Hogwarts history. It was hard to believe there was a ceiling there at all, and the great hall didn't simply open on the heavens. Harry quickly looked down again at Professor McGonagall silently placed a 4-legged stool in front of the first years. On top of the stool, she put a pointed wizard's hat. This hat was passion frayed and extremely dirty, and Petunia wouldn't have let it into the house. Maybe they're trying to get a rabbit out of it, Harry thought wildly. That seemed the sort of thing. Noticing that everyone in the hall was now staring at the hat, he stared at it too. For a few seconds, there was complete silence. Then the hat twitched. A rib near the brim opened wide like a mouth.
and the hat began to sing. Oh, you may not think I'm pretty, but don't judge on what you see. I'll eat myself if you can find a smarter hat than me. You can keep your bowlers back, your top hat sleek and tall, for I'm the Hogwarts sorting hat, and I can cap them all. There's nothing hidden in your head, the sorting hat can see. So try me on and I will tell you where you ought to be. You might belong in Gryffindor, where dwell the brave at heart. Their daring nerve and chivalry set Gryffindors apart. You might belong in Hufflepuff, where they are just and loyal. Those patient Hufflepuffs are true and unafraid of toil. Or yet in wise old Ravenclaw, if you're already mine, where those of wit and learning will always find their kind. Or perhaps in Slytherin, you'll make your real friends. Those cunning folks use any means to achieve their ends. So put me on, don't be afraid, and don't get in a flap. You're in safe hands, thought I have none, for I'm a thinking cap. The whole hall burst into applause as they had finished its song. It bowed to each of the 4 tables, then it became quite still again. So we just got to try the hat, Ron whispered to Harry. I'll cue Fred, he was going on about wrestling a troll. Harry smiled weakly. Yes, trying on the hat was a lot better than having to do a spell. But he did wish they could have tried it out without everyone watching. The hat seemed to be asking rather a lot. Harry didn't feel brave or quick-witted or any of the moment. If only the hat had mentioned a house for people who feel a bit queasy, that would have been the one for him. Professor McGonagall now stepped forward, holding a long roll of parchment. When I call your name, you will be put on the hat and sit on the stool to be sorted, she said. Abbott Hannah. A pink-faced girl with blonde pigtails stumbled out of line, put on the hat, which fell right down over her eyes, and sat down. A moment's pause. Hufflepuff, shouted the hat. The table on the right cheered and clapped as Hannah went to sit down at the Hufflepuff table. Harry saw the ghost of the fat friar waving merrily at her. Bones Susan, Hufflepuff, shouted the hat again, and Susan scuttled off to sit next to Hannah. Boot Terry, Ravenclaw. The table second from the left clapped this time. Sir Ravenclaw stood up to shake hands with Terry as he joined them. Brocklehurst Mandy went to Ravenclaw too, but Brown Lavender became the first new Gryffindor, and the table on the far left exploded with cheers. Harry could see his Ron's twin brother catcalling. Both strode Millicent, then became a Slytherin. Perhaps it was Harry's imagination. After all, he'd heard about Slytherin, but he thought they looked unpleasant a lot. He was starting to feel definitely sick now. He remembered being picked for teams during sport lessons at his old school. He had always been the last to be chosen, not because he was no good, but because no one wanted Dudley to think they liked him. Fletchley, Justin, Hufflepuff. Sometimes, Harry noticed they had shouted the house at once, but at others it took a little while to decide. Finnegan, Seamus, the sandy-haired boy next to Harry in the line, sat on a stool for almost a whole minute before they had decided him a Gryffindor. Granger, Hermione. Hermione almost ran to the stool and jammed the hat eagerly on her head. Gryffindor, shouted the hat. Ron groaned. A horrible thought struck Harry, as horrible thoughts always do when you're very nervous. What if he wasn't chosen at all? What if he just sat there with the hat over his eye for ages, until Professor McGonagall jerked it off his head and said there had obviously been a mistake, and he better off get back on the train? When Neville Longbottom, the boy who kept losing his toad, was called, he fell over his way to the stool. The hat took a long time to decide with Neville. When he finally shouted Gryffindor, Neville ran off still wearing it, and had to jog back amid gales of laughter to give it to McDougal Morag. Malfoy swaggered forward when his name was called, and got his wish at once. The hat had barely touched his head when he screamed, Slytherin! Malfoy went to join his friend Crabbe and Goyle, looking pleased with himself. There weren't many people left now. Moon, Knott, Parkinson, then a pair of twin girls, Patil and Patil, then Perks, Sally Ann, and then, at last, Potter, Harry. As Harry stepped forward, whispers suddenly broke out like little hissing fires all over the hall. Potter, did she say? The Harry Potter? The last thing Harry saw before the hat dropped over his eyes were a hall full of people craning to get a good look at him. Next second, he was looking at the black inside of the hat. He waited. Said a small voice in his ear. Difficult. Very difficult. Plenty of courage, I see. Not a bad mind either. There's talent. Oh my goodness, yes. And a nice thirst to prove yourself. Now that's interesting. So where I shall put you?
Harry, Harry gripped the edge of the stool and thought, not Slytherin, not Slytherin. Not Slytherin, huh? Said a small voice. Are you sure? You could be great, you know? It's all great in your head. It's all here in your head. And Slytherin will help you on the way to greatness. No doubt about that, no? Well, if you're sure, better be Gryffindor. Harry heard that they had shouted the last word to the whole hall. He took off the hat and walked shakily towards the Gryffindor table. He was so relieved to have been chosen and not put in Slytherin. He hardly noticed that he was getting out this year yet. Percy the prefect got up and shook his hand vigorously, while the Weasley twins yelled, "We got Potter! We got Potter!" Harry sat down the opposite to the ghost in the roof he'd seen earlier. The ghost patted his arm, giving Harry the sudden, horrible feeling he just plunged into a bucket of ice-cold water. He could see the high table probably now. At the end nearest him sat Hagrid, who caught his eye and gave him the thumbs up. Harry grinned back, and there, in the center of the high table, in a large gold chair, sat Albus Dumbledore. Harry recognized him at once from the card he'd got out of the chocolate frog on the train. Dumbledore's silver hair was the only thing in the whole hall that shone out so brightly as a ghost. Harry spotted Professor Quirrell too, the nervous young man from the leaky cauldron. He was looking very peculiar in front of a large purple turban. And now, there were only 3 people left to be sorted. Turpin, Lisa, became a Ravenclaw, and then it was Ron's turn. He was pale green by now. Harry crossed his finger under the table, and a second later, the hat had shouted, "Gryffindor!" Harry clapped loudly with the rest as Ron collapsed into the chair next to him. "Well done, Ron, excellent," said Percy Weasley pompously across Harry as Sabiny Blaze was made a Slytherin. Professor McGonagall rolled up her scroll and took the sorting hat away. Harry looked down at his empty gold plate. He had only realized how hungry he was. The pumpkin pasty seemed ages ago. Albus Dumbledore had gotten to his feet. He was beaming at the students, his arm open wide, as if nothing could have pleased him more than to see them all here. "Welcome," he said. "Welcome to a new year at Hogwarts. Before we begin our banquet, I would like to say a few words. And here they are. Nitwit, Bubbler, Oddman, Tweak. Thank you." He sat back down. Everybody clapped and cheered. Harry didn't know whether to laugh or not. "Is he a bit mad?" he asked Percy uncertainly. "Mad?" said Percy airily. "He's a genius. Best wizard in the world. But he is a bit mad, yes. Potatoes, Harry?" Harry's mouth fell open. The dishes in front of him were now piled with food. He had never seen so many things he liked to eat on one table. Roast beef, roast chicken, pork chops and lamb chops, sausage, bacon, and steak. Boiled potatoes, roast potatoes, chips, Yorkshire pudding, peas, carrots, gravy, ketchup, and for some strange reason, mint humbugs. The Dursleys have never exactly starved Harry, but he'd never been allowed to eat as much as he liked. Dudley has always taken anything that Harry really wanted. Even if it made him sick, Harry piled his plate with a bit of everything except the humbugs and began to eat. It was all delicious. "That does look good," said the ghost in the rug sadly, watching Harry cut up his steak. "Can't you?" "I haven't eaten for nearly 500 years, said the ghost. "I don't need to, of course, but one does miss it. I don't think I've introduced myself. Sir Nicholas de Mimsy Parpington, at your service, resident ghost of Gryffindor Tower." "I know who you are," said Ron suddenly. "My brothers told me about you. You're nearly headless Nick." "I wouldn't prefer you to call me Sir Nicholas de Mimsy." The ghost began to stiffly, but said he heard Seamus Finnegan interrupted. "Nearly headless? How can you be nearly headless?" Sir Nicholas looked extremely miffed, as if their little chat wasn't going all the way he wanted. "Like this," he said irritably. He seized his left ear and pulled. His whole head swung off his neck and fell on his shoulder, as if it was on a hinge. Someone had always tried to behead him, but not done it properly. Looking pleased at the slight looks on their face, nearly headless Nick flipped his head back on his neck, coughed, and said, "So, new Gryffindors? I hope you're gonna help us with the house championship this year. Gryffindor have never gone so long without winning Slytherin. Have gotten the cup 6 years in a row. The bloody bearer is becoming ghost almost unbearable. He is a Slytherin ghost." Harry looked over at the Slytherin table and saw a horrible ghost standing there, with blank staring eyes, a gaunt face, and robes stained with silver blood. He was right next to Malfoy, who Harry was pleased to see, didn't look too pleased with the seating arrangements. "How did he get covered in blood?" asked Seamus with great interest. "I've never asked," said nearly headless Nick delicately.
When everyone had eaten as much as they could, the remains of the food faded from the plates, leaving them sparkling clean as before. A moment later, the puddings appeared, blocks of ice cream in every flavor you could think of: apple pies, treacle tarts, chocolate eclairs, and jam donuts, truffles, strawberry jellies, rice pudding. As Harry helped himself to a treacle tart, the talk turned to their family. "I'm half and half," said Seamus. "Madam's a muggle. Ma'am didn't tell me about she was a witch till after they were married. Bit of nasty shock for him." The others laughed. "What about you, Neville?" said Ron. "Well, my grand brought me up and she's a witch," said Neville, "but the family thought I was muggle for ages. My great-uncle Algie kept trying to catch me off guard and force the magic out of me. He pushed me off the end of back poop pier once. I nearly drowned, but nothing happened. Until I was 8, great-uncle Algie came round for tea and he was hanging me out of the upstairs window by the ankles, when my great-aunt Auntie Enid offered him a meringue and he accidentally let go. But I bounced all the way down to the garden to the road. They were all really pleased. Gran was crying. She was so happy. And you should have seen their faces when I got here. They might not be magic enough to come, you see. Great-uncle Algie was so pleased he bought me my toad." On Harry's other side, Percy, Weasley, and Hermione were talking about lessons. "I do hope they start straight away. There's so much to learn. I'm particularly interested in transfiguration, you know? Turning something into something else, of course. It'll also be very difficult. You'll be starting small, just smashes into needle. And that sort of thing." Harry, who was starting to feel warm and sleepy, looked up at the high table again. Hagrid was drinking deeply from his goblet. Professor McGonagall was talking to Professor Dumbledore. Professor Quirrell, in his absurd turban, was talking to a teacher with greasy black hair, a hooked nose, and sallow skin. It happened very quickly. Suddenly, the hook-nosed teacher looked past Quirrell's turban straight into Harry's eye, and a sharp hot pain shot across the scar on Harry's forehead. "Ouch!" Harry clapped a hand to his head. "What is it?" asked Percy. "Nothing." The pain had gone as quickly as it had come. Harder to shake off was the feeling Harry had got from the teacher's look, a feeling that he didn't like Harry at all. "Who's the teacher talking to Professor Quirrell?" he asked Percy. "Oh, you know Quirrell already, do you? No wonder he's looking so nervous. That's Professor Snape. He teaches potion, but he doesn't want to. Everyone knows he's after Quirrell's job. Knows an awful lot about dog arts, Snape." Harry watched Snape for a while, but Snape didn't look at him again. At last, the puddings too disappeared and Professor Dumbledore got to his feet again. The hall fell silent. Just a few more words now. We're all fed and watered. I have a few sort-of-term notice to give you. First years should know that the forest in the grounds is forbidden to all pupils, and a few of our older students will remember that as well. Dumbledore's twinkling eye flashed in the direction of the Weasley twins. "I have also been asked by Mr. Filch, the caretaker, to remind you that no magic should be used between classes in the corridors. Quidditch trials will be held in the second week of term. Anyone interested for the house team should contact Madame Hooch. And finally, I must tell you that this year, the third floor corridor on the right-hand side is out of bounds to everyone who does not wish to die a very painful death." Harry laughed, but he was one of the few who did. "He's not serious," he muttered to Percy. "Must be," said Percy, frowning at Dumbledore. "It's odd, because he usually gives a reason why we're not allowed to go somewhere. The forest is full of dangerous beasts, everyone knows that. I do think he might have told us the prefect, at least. And now, before we go to bed, let us sing a school song," cried Dumbledore. Harry noticed that the other teacher's smile had become rather fixed. Dumbledore gave his wand a little flick as he was trying to get a fly off the end of a long golden ribbon and flew out of it, which rose high above the tables and twisted itself snake-like into words. "Everyone picked their favorite tune," said Dumbledore, "and off we go." And the school bellowed out, "Hogwarts, Hogwarts, Hoggy-Woggy Hogwarts. Teach us something, please. Whether we be old and bald, or young with scabby knees, our head could do with filling with some interesting stuff. For now they're bare full of air that flies and bit of fluff. So teach us things worth knowing. Bring back what we forgot. Just do your best, and we'll do the rest, and learn until our bane all rots." Everybody finished the song at different times. At last, only the Weasley twins were left singing along the very slow funeral march. Dumbledore conducted their last few lines with his wand. When they had finished, he was one of those who clapped loudest. "Ah, music," he said, wiping his eyes, "a magic beyond all we do here. And now bedtime, off your trot." The Gryffindor first years followed Percy through the shattering crowds, out the great hall and up the marble staircase. Harry's legs
were like lead again, but only because he was so tired and full of food. He was too sleepy even to be surprised that the people in the portraits along the corridors whispered and pointed as they passed, or that twice Percy led them through doorways hidden behind sliding panels and hanging tapestry. They climbed more staircase, yawning and dragging their feet, and Harry was just wondering how much further they had to go when they came to a sudden halt. A bundle of walking sticks was floating midair ahead of them. As Percy took a step forward, they started throwing themselves at him. Peeps! Percy whispered to the first year, a poltergeist. He raised his voice. Peeps, show yourself! A loud, rude sound, like the air being let out into a balloon, answered. Do you want me to go to the Bloody Baron? There was a pop, and a little man with rich dark eyes and a white mouth appeared, floating cross-legged in the air and clutching with a walking stick. Ooh, he said, with an evil cackle. Echo thirsty, what a fun. He swooped suddenly at them. They all ducked. Go away, Peeps, or the Baron will hear about this. I mean it, barked Percy. Peeps stuck out his tongue and vanished, dropping the walking stick on Neville's head. They heard him zooming away, riding the coats of armor as he passed. You want to watch out for Peeps, said Percy, as they set off again. The Bloody Baron's the only one who can control him. He won't even listen to us prefects. Here we are. At the very end of the corridor hung a portrait of a very fat woman in a pink silk dress. Password? She said. Caput Dacronis, said Percy, and the portrait swung forward to reveal a hole in the wall. They all scrambled through it. Neville needed legged up and found themselves in a Gryffindor common room, a cozy round room full of squashy armchairs. Percy directed the girls through one door to the dormitory and the boys through another. On the top of a spiral staircase, they were obviously one of the towers. They found their beds at last. 5 4-poster hung with deep red velvet curtains. Their trunk had already gone and had been brought up. Too tired to talk much, they pulled on their pajamas and fell into bed. Great food, isn't it? Ron muttered to Harry through the hangings. Get up, Scabbers, he's chewing my sheet. Harry was going to ask Ron if he had any of the treacle tart, but he fell asleep almost at once. Perhaps Harry had eaten a bit too much, or because he had a very strange dream. He was wearing Professor Quirrell's turban, which kept talking to him, telling him he must transfer to Slytherin at once, because it was his destiny. Harry told the turban he didn't want to be in the Slytherin. It got heavier and heavier. He tried to pull it off, but it tightened painfully. And there was Malfoy, laughing at him as he struggled with it. Then Malfoy turned to the hook-nosed teacher, Snape, whose laugh became high and cold. There was a burst of green light and Harry woke, sweating and shaking. He rolled over and fell asleep again, and when he woke the next day, he didn't remember the dream at all. แล้วก็จบ chapter 7 สักทีนะคะ อ่านมาครึ่งชั่วโมงโอ้คอกูนะมาเราก็มาสรุป chapter 7 กันดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง chapter 7 เนี่ยก็หลังจากที่แก๊งแฮร์รี่เนี่ยมาถึงที่ฮอกวอตส์ใช่ไหมก็ได้เจอกับศาสตราจารย์มกนากันนะคะเรียกภาษาสำเนียงไทยมากนะศาสตราจารย์มกนากันก็มาต้อนรับนะแล้วก็พาไปเนี่ยผ่านห้องโถงใหญ่ไปที่ห้องนึงนะสักพักนึงก็มีผีที่อยู่ในฮอกวอตส์เนี่ยโผล่มานะเสร็จแล้วพอมีผีโผล่มาสักพักหนึ่งศาสตราจารย์มกนากันก็กลับมาอีกรอบนึงก็พาแก๊งเด็กปี 1ทุกคนเนี่ยไปที่ห้องโถงใหญ่นะแล้วก็จะในเรื่องนี้ก็จะบรรยายว่าห้องโถงใหญ่เนี่ยละลานตามากมีเทียนกี่พันเล่มมีโต๊ะยาวมีนู่นมีนี่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เขาก็จะเอาหมวกคัดสรรออกมาซึ่งหมวกคัดสรรก็จะมีการร้องเพลงซึ่งก็เป็นเพลงที่แปลกประหลาดดีนะพอเสร็จปุ๊บศาสตราจารย์มกนากันก็จะเรียกนักเรียนออกมาทีละคนก็เริ่มจากมันจะเรียง A B C ตามนามสกุลไปนะเรื่องไปมาก็มีบ้านวันนี้ออกมาเยอะมากแฮร์รี่ก็กังวลว่าจะได้อยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะพอถึงตาแฮร์รี่ใส่หมวกแฮร์รี่ก็มีความแบบกังวลกระวายว่าจะอยู่ยังไงเพราะหมวกก็พูดประสาทว่าคนนี้อยู่บ้านไหนก็ได้อยู่บ้านนี้ก็ดีอยู่แต่ซิทลินก็น่าจะดีกว่าไหมแต่แฮร์รี่ก็พูดในใจว่าไม่เอาซิทลินหมวกคัสสันก็เลยตามใจก็เลยอยู่กริฟฟินดอร์ไปละกันนะก็พอคัดสรรอยู่เข้าบ้านเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ดัมเบิลดอร์ก็มีการพูดนี่นั่นนะประกาศอะไรก็ว่ากันไปของเขาแล้วเขาก็จะมีการกินเฉลิมฉลองซึ่งก็มีอาหารละลานตามากซึ่งฉันบรรยายไปก็หิวเหมือนนะน่าจะมีของเยอะเหมือนกันนะพอกินเสร็จดัมเบิลดอร์ก็พูดอีกนิดนึงแล้วก็มีการร้องเพลงนะคะร้องเพลงอะไรไม่รู้นะคือฉันพยายามจับจังหวะเพลงอยู่ก็งงเหมือนกันนะคือในนิยายมันไม่ได้บอกจังหวะอยู่แล้วไงก็พ
พอร้องเพลงเสร็จเขาก็พาให้พีเฟกต์เนี่ยก็คือพีเฟกต์มันก็คืออารมณ์เหมือนสภานักเรียนนั่นแหละประมาณนั้นนะให้พาไปส่งที่หอพักแต่ละคนนะแล้วก็ระหว่างเดินผ่านก็จะเจอระหว่างที่แก๊งแฮร์รี่เดินผ่านทางไปหอพักตัวเองก็จะเจอกับพีฟซึ่งพีฟเนี่ยเป็นไม่เชิงผีมันเป็นโปรเตอร์ไกด์อะอารมณ์เหมือนผีตัวป่วนนะก็มาเข้ามาเหมือนว่าจะมาป่วนแต่ว่าเพอร์ซี่ก็แบบว่าขู่ไว้ว่าจะไปบอกไอ้บาลอนเลือดนะบาลอนเลือดก็เป็นผีประจำบ้านซิเทลินนั่นแหละนะเสร็จแล้วพอถึงหอก็อะไรก็ว่าไปแยกทางไปแล้วพอแฮร์รี่ลงตัวลงนอนบนเตียงปุ๊บก็หลับทันทีแล้วแฮร์รี่ก็ฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นผ้าโพกหัวของศาสตราจารย์ควีเลลแล้วก็คุยว่าทำไมแฮร์รี่ถึงไม่อยู่ซิเทลินมันจะดีกว่าไหมแล้วเหมือนแฮร์รี่ก็บอกไอเสียงในนั้นว่าไม่อยากอยู่สักพักหนึ่งก็รู้สึกทรมานเจ็บปวดแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาเสร็จก็เหงื่อไหลโซกแล้วก็ว่าหอบแรงมากแต่พอหลับต่อแล้วตื่นก็จำอะไรไม่ได้แล้วว่าตัวเองเคยฝันอย่างนั้นนะก็คือ chapter ที่7ก็ประมาณนี้นะแล้วคือคอฉันจะไปแล้วป่ะนึงวันนี้น่าจะได้แค่3 chapter เหมือนเดิมป่ะแล้วคือเล่มหนึ่งมี17เล่มนี้มี17 chapter ถ้าไป3 chapter จะใช้เวลามัน5 ถึง 6 EP แล้วคิดสภาพเล่มหลังๆมีเป็น30 chapter เมื่อไหร่จะจบวะซีรีส์เนี่ยโอเคขออนุญาตพักคอสักครู่ก่อนที่เราจะไปต่อ chapter ที่8กันนะคะสปอยแฮร์รี่ตายหรอไม่นะฉันไม่รู้ทำไมรู้สึกช่วงนี้ฉันแบบคอฉันเหมือนจะไปแล้วจริงๆอ่ะจริงๆฉันก็แบบงงนะฉันทำซีรีส์ทำไมวะคือเหมือนน้อยทรมานคอตัวเองเล่นแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เรทคนดูน้อยสุดแล้วสวัสดีคุณคาริซาแล้วก็เข้าสู่เสียงของคาริโซโซคุณในวันนี้นะวันนี้เรามาอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อกันนะเราเพิ่งอ่าน chapter 7จบไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับรู้สึกเหมือนคอกำลังจะไปแล้วแต่ว่าเราตั้งใจว่าอ่าน1 chapter 9นี่แหละเรทตอนหนึ่งเอพิโซดหนึ่งฉันไป3 ตอน3 chapter นะครับเมื่อไหร่จะอ่านจบก็ไม่รู้นะเอาจริงๆแอบงงตัวเองเหมือนกันรู้สึกว่าซีรีส์นี้ฉันทำแล้วเหมือนเรทคนดูน้อยมากเอาจริงนะหรือเราแบบยกเลิกไปเลยไหมไม่ได้สิเราอุตส่าห์ทำอะไรก็ทำให้มันจบไปนะอย่างน้อยเอาให้มันจบเล่มเนี้ยนะขอดูก่อนว่าแชปเตอร์ที่8มีกี่หน้าเราจะได้เหมือนเป็นการสปอยตัวเองนะคะchapter ที่8มีกี่หน้า chapter ที่8มี12หน้าเองเหรอน้อยจังดีละโอเควิตายแป๊บนึงขออนุญาตขั้นรายการด้วยกัน ไปทำดูลิงโก้ก่อนโอ้ยดูลิงโก้มาขัดขวางคำสุกุยแล้วขออนุญาตขั้นเวลาแป๊บนึงนะรู้สึกช่วงนี้คุณคลาวเอ็กซ์ข่าวก็มาหาเราก็ค่อนข้างบ่อยนะคะดีแล้วโอ้ยแต่ใกล้จบบทหรือยังครับ
ตอนนี้เราเพิ่งก่อนหน้านี้เราเพิ่งอ่าน chapter ที่7จบไปนะคะเรากำลังจะขึ้น chapter ที่8ซึ่งใน Harry Potter ภาคเล่มแรกเนี่ยภาค1เนี่ยมีทั้งหมด17 chapter นะคะก็น่าจะอีกยาวไกลแต่ว่าวันนี้เราเอาขั้นต่ำ3 chapter แหละถึง chapter ที่9นะแต่ว่า chapter ที่8มีแค่ไอ้นี่เอง chapter ที่8มีแค่12หน้าเองน่าจะคิดว่าอาจจะได้ต่อ chapter 10นะต้องรอดูทีนึงผมจะถึงดวงจันทร์แล้วเลยหรอพรีเมียมถ้าอย่างนั้นเรามาอ่าน chapter ที่8กันต่อดีกว่านะคะ chapter ที่8เนี่ยมีชื่อว่า The Potions Master ซึ่งก็คือศัพท์ภาษาไทยเขาแปลว่าอะไรนะถ้าแปลตรงตัวคือนักปรุงยาชำนาญแต่ตำแหน่งมันคือตำแหน่งศาสตราจารย์ปรุงยานั่นแหละเชี่ยวชาญเรื่องปรุงยานะมาถ้างั้นเรามาอ่าน chapter ที่8กันต่อดีกว่านะคะมา Chapter 8 The Potions Master There, look. Where? Next to the tall kid with the red hair. Wearing the glasses? Do you see his face? Do you see his scar? Whispers followed Harry from the moment he left his dormitory next day. People queuing outside the classroom stood on tiptoe to get a look at him, or doubled back to pass him in the corridors again, staring. He wished they wouldn't be, because he was trying to concentrate on finding his way to classes. There were 142 staircases at Hogwarts, wide sweeping ones, narrow rickety ones, some that led somewhere different on Friday, some with a vanishing step halfway up you find to remember to jump. Then there's a door that wouldn't open unless you ask politely, or tickle them in the exact right place, and doors that weren't real doors at all, but solid walls just pretending. It was also very hard to remember where anything was, because it all seemed to move around a lot. The people in the portraits kept going to visit each other, and Harry was sure the coats of armor could walk. The ghosts didn't help either. It was always a nasty shock when one of them gilded suddenly through a door you were trying to open. Nearly headless Nick was always happy to point new Griffin doors in the right direction, but Peeps, the poltergeist, was worth 2 locked doors and a trick staircase if you met him. When you were late for class, he would drop waste paper baskets on your head, pull rugs from under your feet, pelt you with bits of chalk, or sneak up behind you, invisible, grab your notes and screech, "Got your conch." Even worse than Peeps, it was possible, was the caretaker, August Filch. Harry and Ron managed to get on the wrong side of him on the very first morning. Filch found them trying to force their way through a door which unluckily turned to be the entrance of the out-of-bounds corridor on the 3rd floor. He wouldn't believe they were lost, was sure they were trying to break in on purpose, and was threatening to lock them in the dungeons when they were rescued by Professor Quirrell, who was passing. Filch owned a cat named called Mrs. Norris, a scrawny dust-colored creature with bulging lamp-like eyes just like Filch. She patrolled the corridors alone, break a rule in front of her, put just one toe out of line, and she whisked off for Filch, who would appear breathing 2 seconds later. Filch knew the secret passageway to school better than anyone, except perhaps the Weasley twins, and could pop up as suddenly as any of the ghosts. The students all hated him, and it was the dearest ambition of many to give Mrs. Norris a good kick. And then, once you had managed to find them, there were the lessons themselves. There was a lot more to magic, as Harry quickly found out, than waving your wand and saying few funny words. They had to study the night sky through their telescope every Wednesday at midnight and learn the names of different stars and movement of the planets. 3 times a week, they went out to the greenhouse behind the castle to study herbology with a dumpy little witch called Professor Sprout, where they learned how to take care of all the strange plants and fungi around and found out what they're used for. Easily the most boring lesson was history of magic, which was the only class taught by a ghost. Professor Binns had been very old indeed when he had fallen asleep in front of the staff room fire caught up next morning to teach, leaving his body behind him. Binns droned on and on while they scribbled down names and dates and got Emmerich the Evil and Ulrich the Oddball mixed up. Professor Flitwick, the Sherm's teacher, was a tiny little wizard who had to stand on a pile of books to see over his desk. At the start of their first lesson, he took the register, and when he reached Harry's name, he gave an excited squeak and toppled out of sight. Professor McGonagall was again different. Harry had been quite right to think she was an teacher to cross. Strict and clever, she gave them a talking to the moment they had sat down in first class. Transfiguration is some of the most complex and dangerous magic you will learn at Hogwarts, she said. Anyone messing around in my class will leave and not come back. You have been warned. Then she changed her desk into a pig and again
They were all very impressed and couldn't wait to get started, but soon realized they weren't going to be changing the furniture into animal for a long time. After making a lot of complicated notes, they were each given a match and started trying to turn it into a needle. By the end of the lesson, only Hermione Granger made any difference to her match. Professor McGonagall showed the class how it had gone all silver and pointy and gave Hermione a rare smile. The class everyone had been really looking for was Defense Against the Dark Arts, but Quirrell's lesson turned out to be a bit of a joke. His classroom smelled strongly of garlic, which everyone said was a word of vampire he met in Romania and was afraid it would be coming back to get him one of these days. His turban, he told them, he had been given to him by an African prince as a thank you for getting rid of a troublesome zombie, but they weren't sure to believe this story. For one thing, when Seamus Finnegan asked eagerly to hear how Quirrell had fought off the zombie, Quirrell went pink and started talking about the weather. For another, they had noticed a funny smell hung around the turban, and the Weasley twin insisted it was stuffed full of garlic as well, so that the Quirrell was protected wherever he went. Harry was relieved to find out that he wasn't miles behind everyone else. Lots of people had come from Muggle families, and like him, hadn't had any idea that they were witches and wizards. There was so much to learn that even people like Ron didn't have much of a head start. Friday was an important day for Harry and Ron. They finally managed to find their way down to the Great Hall for breakfast without getting lost once. What have we got today? Harry asked Ron as he poured sugar on his porridge. Double potions with Slytherins, said Ron, Snape's head of Slytherin House. They say he always favors them. We'll be able to see if it's true. Which McGonagall favored us, said Harry. Professor McGonagall was head of Gryffindor House, but it hadn't stopped her from giving them a huge pile of homework the day before. Just then, the post arrived. Harry had gotten used to this by now, but had given him a bit of a shock on the first morning, when about 100 owls had suddenly streamed into the Great Hall during breakfast, circling tables until they saw their owners dropping letters and packages on their laps. Hedwig hadn't brought Aunt Harry anything so far. She sometimes flew in to nibble his ear and have a bit of a toast before going to sleep in the owlery with the other school owl. This morning, however, she fluttered down between the marmalade and the sugar bowl and dropped a note onto Harry's plate. Harry tore it open at once. Dear Harry, it said in a very untidy scrawl, I know you get Friday afternoons off, so would you like to come and have a cup of tea with me around 3? I want to hear about your first week. Send us answer back with Hedwig. Hagrid. Harry borrowed Ron's scribble, yes please, see you later, on the back of the note and sent Hedwig off again. It was lucky that Harry had tea with Hagrid to look forward to, because the potions lesson turned to be the worst thing that had happened to him so far. At the start of term banquet, Harry had got the idea that Professor Snape disliked him. By the end of the first potion lesson, he knew he'd been wrong. Snape didn't dislike Harry, he hated him. Potions lesson took place down in one of the dungeons. It was colder here than up in the main castle and would have been quite creepy enough without the pickled animal floating in glass jars all around the walls. Snape, like Flitwick, started class by taking register, and like Flitwick, he paused at Harry's name. Ah, yes, he said softly. Harry Potter, our new celebrity. Draco Malfoy and his friend Crabbe and Goyle snickered behind their hands. Snape finished calling the names and looked up at the class. His eyes were black like Hagrid's, but they had none of Hagrid's warmth. They were cold and empty and made you think of dark tunnels. You are here to learn the subtle science and the exact art of potion making, he began. He spoke in barely more than a whisper, but they caught every word. Like Professor McGonagall, Snape had the gift of keeping a class silent without effort. As there is little foolish wand waving here, many of you will hardly believe this is magic. I don't expect you will really understand the beauty of softly simmering cauldron with its shimmering fumes, the delicate power of liquids that creep through the human veins, bewitching the mind and snaring the senses. I can teach you how to bottle fame, brew glory, even stopper death, if you aren't as big a bunch of thunderheads as I usually have to teach. More silence followed this little speech. Harry and Ron exchanged looks with raised eyebrows. Hermione Granger was on the edge of her seat and looked desperate to start proving that she wasn't a thunderhead. Potter, said Snape suddenly, what would I get if I added powdered root to asphodel to an infusion of wormwood? Powdered root of what to an infusion of what? Harry glanced at Ron, who looked as stumped as he was. Hermione's hand had shot into the air. I don't know, sir, said Harry. Snape's lips curled into a sneer. Psst, psst. Fame clearly isn't everything. He ignored Hermione's hand. Let's try again, Potter. Where would you look if I told you to find me a bazaar? Hermione stretched her hand as high into the air as it would go.
without her leaving her seat. But Harry didn't have the faintest idea of what a bazoar was. He tried not to look at Malfoy, Crabbe, and Goyle, who were shaking with laughter. I don't know, sir. Thought you wouldn't open the book before my coming, Potter? Harry forced himself to keep looking straight into those cold eyes. He had looked through his books at the Dursley, but did Snape expect him to remember everything in 1,000 magical herbs and fungi? Snape was still ignoring Hermione's quivering hand. What is the difference, Potter, between Monkshot and Wolfsbane? At this, Hermione stood up, her hand stretching towards the dungeon ceiling. I don't know, said Harry quietly. I think Hermione does, though. Why don't you try her? A few people laughed. Harry caught Seamus' eyes and Seamus wink. Snape, however, was not pleased. Sit down, he snapped at Hermione. For your information, Potter, asphodel and wormwood make a sleeping potion, so powerful it is known as the draught of the living dead. A bazoar is a stone taken from the stomach of a goat, and it will save you from most poison. As for Monkshot and Wolfsbane, they are the same plant, which also goes by the name of aconite. Well, why aren't you all copying that down? They were suddenly rummaging for quills and parchment over the noise. Snape said, and a point will be taken from Gryffindor House for your chic, Potter. Things didn't improve for the Gryffindor House after the potion lesson continued. Snape put them all into pairs instead of mixing up simple potions to cure boils. He swept around his long black coat, watching them weigh dry nettles and crush snake fangs, criticizing almost everyone except Malfoy, whom he seemed to like. He was just telling everyone to look at the perfect way Malfoy had stewed his horn slug with the clouds of acid green smoke that allowed hissing fields to fill the dungeon. Neville had somehow managed to melt Seamus' cauldron into a sweetest blob, and their potion was seeping across the stone floor, burning holes in people's shoes. Within seconds, the whole class were standing on stools, while Neville, who had been drenched in the potion when the cauldron collapsed, moaned in pain as the angry red balls sprang up all over his arms and legs. Idiot boy, snarled Snape, clearing the spilled potion away with one wave of his hand. I suppose you added the porcupine quills before taking the cauldron off the fire? Neville whimpered as the boy started purple all over his nose. Taking up to the hospital wing, Snape spat at Seamus. Then he rounded on Harry and Ron, who had been working next to Neville. You, Potter. Why didn't you tell him not to add the quills? Thought he made you look good if you got it wrong. Did you? That's another point you've lost for Gryffindor. That was so unfair that Harry opened his mouth to argue, but Ron kicked him behind the cauldron. Don't push it, he muttered. I've heard Snape can turn very nasty. As they climbed the steps out of dungeons an hour later, Harry's mind was racing and his spirits were low. He lost 2 points for Gryffindor in his very first week. Why did Snape hate him so much? Cheer up, said Ron. Snape's always taking point off Fred and George. Can I come and meet Hagrid with you? At 5 to 3, they left the castle and made their way across the ground. Hagrid lived a small wooden house on the edge of the Forbidden Forest. A crossbow and a pair of galoshes were outside the front door. When Harry knocked, they heard a frantic scrabbling from the inside, and revealed several booming barks. Then Hagrid's voice rang out, saying, "Back, Fang, back!" Hagrid's big hairy face appeared in the crack as he pulled the door open. Hang on, he said, "Back, Fang." He let them in, struggling to keep a hold of the collar of an enormous black boarhound. There was only one room inside. Hams and pheasants were hanging from the ceiling. A copper kettle was boiling under the open fire in the corner, and stood a massive bed, with a patchwork quilt over it. "Make yourself at home," said Hagrid, letting go of Fang, who bounded straight at the lawn and started licking his ear. Like Hagrid, Fang was clearly not as fierce as he looked. "This is Ron," Harry told Hagrid, who was pouring boiling water into a large teapot and putting rock cakes onto the plate. "Another Weasley, eh?" said Hagrid, glancing at Ron's freckles. "I spent my half-life chasing your twins' brother away from the forest." The rock cakes almost broke their teeth, but Harry and Ron pretended to be enjoying them as they told Hagrid all about their first lesson. Fang rested his head on Harry's knee and drooled all his ropes. Harry and Ron were delighted to hear Hagrid's called Filch that old git. And as for that cat, Mrs. Norris, I'd like to introduce her to Fang sometime. She knows every time I can go up to school, she follows me everywhere. Can't get rid of her. Filch puts her up to it. Harry told Hagrid about Snape's lesson. Hagrid, like Ron, told Harry not to worry about it, that Snape, like Harry, hardly any students. "But he seemed to really hate me." "Rubbish," said Hagrid. "Why should he?"
Yet Harry couldn't help thinking that Hagrid didn't quite meet his eyes when he said that. How's your brother, Charlie? Hagrid asked Ron. I liked him a lot, great with animals. Harry wondered if Hagrid had changed the subject on purpose. While Ron told Hagrid all about Charlie's work with dragons, Harry picked up the piece of paper that was lying on the table under the tea cozy. It was a cutting from the Daily Prophet. Gringotts Bacon latest. Investigation continued into the breaking at Gringotts on 31 July, widely believed to be the work of dark wizard or witches unknown. Gringotts Goblin today insisted that nothing had been taken. The vault that was searched had in fact been emptied the same day. But we're not telling you what was in there, so keep your noses out of it. If you know what's good for you, said the Gringotts spokesgoblin this afternoon. Harry remembered Ron telling him on the train that someone had tried to rob Gringotts, but Ron had mentioned the date. Hagrid, said Harry, that Gringotts break happened on my birthday. It might have been happening while we were there. There was no doubt about it. Hagrid definitely didn't meet Harry's eye this time. He grunted after him another rock cake. Harry read the story again. The vault that was searched in fact had been empty earlier that same day. Hagrid had emptied vault 713. If you could call it empty, taking out that grubby little package. Had that been what the thieves were looking for? As Harry and Ron walked back to the castle for dinner, their pockets weighed down with rock cakes and they'd been too polite to refuse. Harry thought that none of the lessons he had so far given here as time as much to think about as tea, which Hagrid. Had Hagrid collected that package just in time? Where was it now? And did Hagrid know something about Snape that he didn't want to tell Harry? และนั่นก็คือ chapter ที่ 8 หรือ The Potions Master นะคะก็อย่างที่คุณคลายซ์บอกว่าอยากให้ช้ากว่านี้นึงเราก็สลัดสปีดให้แล้วนะคะเรามาสรุปความของ chapter ที่ 8 ดีกว่านะหลังจากที่ทุกคนได้ถูกคัดสรรเข้าบ้านของตัวเองใช่ไหมเขาได้บรรยายว่าแต่ละวิชามีอะไรบ้างวิชานู้นวิชานี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ไฮไลท์ของ chapter เนี้ยอยู่ที่วิชาปรุงยาของศาสตราจารย์สเนปเว้ยเขาก็บรรยายว่าสถานที่เรียนปรุงยาเนี่ยต้องลงไปที่คุกใต้ดินซึ่งก็มีความหนาวเย็นมากมายนะคะเสร็จแล้วก็พอเริ่มเนี่ยศาสตราจารย์สเนปเนี่ยก็มีความแบบบรรยายถึงนี่นั่นแล้วก็บอกว่าศาสตร์การปรุงยาเป็นศาสตร์ที่ยากแล้วก็ทำได้ก็อะไรก็ว่าไปบ่นของเขาไปสักพักหนึ่งก็อยู่ๆก็มาสนใจแฮร์รี่แล้วก็เหมือนถามคำถามแฮร์รี่เยอะมากซึ่งแฮร์รี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าเคยจะไปจำได้ขนาดนั้นในขณะที่เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยรู้คำตอบทุกอย่างที่รู้คำตอบของทุกคำถามที่สเนปถามแฮร์รี่แต่สเนปไม่สนใจเฮอร์ไมโอนี่จนแฮร์รี่ถามสเนปว่าทำไมไม่ไปลองถามเฮอร์ไมโอนี่ล่ะเธอดูรู้เยอะนะแต่สเนปก็ไม่สนใจเฮอร์ไมโอนี่แล้วก็ถามอีกนะแล้วก็หักคะแนนกริฟฟินดอร์ด้วยว่าด้วยความที่แฮร์รี่ไม่รู้เรื่องก็เลยหักคะแนนไปงั้นแฮร์รี่ก็งงแล้วต่อมาเขาก็ได้ให้แต่ละคนจับคู่กันแล้วก็ปรุงยาด้วยกันใช่ไหมประเด็นคือตอนนี้มันก็มันเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายและสเนปก็ไล่แก๊งเด็กที่มันทำน้ำยาทำยาหกก็ไล่ไปห้องพยาบาลไปเพราะว่ามันมีผื่นมันมีสิวหรืออะไรผื่นขึ้นเต็มหน้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นสเนปก็มาหาแฮร์รี่กับรอนอีกนะแล้วก็บ่นนู่นนี่นั่นว่าทำไมถึงไม่เตือนเพื่อนว่าใส่อย่างนี้ไปมันจะไม่ดีจะหักคะแนนอีกนะแล้วทีนี้แฮร์รี่ก็เกริ่นจะต่อปากต่อคำกับสเนปแต่รอนก็ห้ามไว้ว่าอย่าไปถือสาคนอย่างนั้นเลยประมาณนั้นนะแล้วฉันลืมพูดหนึ่งเลยก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเข้าเรียนกันใช่ไหมนกฮูกของแฮร์รี่เฮดวิกได้ส่งจดหมายของแฮกริดมาหาแฮร์รี่นะว่าตอนบ่าย3 โมงของวันนั้นเนี่ยจะอยากให้แฮร์รี่มาจิบชาที่กระท่อมของแฮกริดหน่อยอะไรเงี้ยมาได้ไหมซึ่งแฮร์รี่ก็ตอบตกลงไปนะแต่เรื่องตอนเนี้ยเกิดขึ้นก่อนที่แฮร์รี่กับรอนจะเข้าเรียนวิชาปรุงยาของศาสตราจารย์สเนปนะอันนี้เราลืมเล่าไปนิดนึงถือว่าแทรกไปแล้วกันนะพอหมดค่าปรุงยาปุ๊บพอตอน3 โมงใช่ไหมแฮร์รี่ก็พารอนไปที่กระต๊อบของแฮกริดด้วยแล้วก็ไปคุยกันจิบชาก็ว่าไปแล้วก็ชิมเค้กหินของแฮกริดที่แข็งจนฟันแทบแตกแต่2 คนนี้ก็ทราบว่ามันก็อร่อยแหละนะสักพักหนึ่งระหว่างคุยกันแฮร์รี่ก็เห็นหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่เขียนว่ามันมีการปล้นที่ธนาคารกิงกอตแต่ว่าของที่อยู่ในนั้นเนี่ยหายไปก่อนที่จะถูกการปล้นแล้วนะแฮร์รี่ก็เลยถามแฮกริดแต่แฮกริดก็ไม่ได้ตอบอะไรนะทุกคนก็เลยงงกันพอกินจิบชาเสร็จก็เลยกลับเข้าปราสาทนะแฮร์รี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ว่า
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ธนาคารวันนั้นกันแน่นะนกฮูกหรือนกพิราบอาจจะเป็นนกแสกหรือเปล่าเนาะและนั่นก็คือ chapter ที่8นะคะโอเคเดี๋ยวนะขออนุญาตพักคอสักครู่ก่อนที่เราจะไปต่อที่ chapter ที่9นะคะแล้ว chapter ที่9มีกี่ตอนไม่มีกี่หน้า chapter ที่9นะคะมี20หน้าอีกแล้วกลับมาเยอะอีกแล้วว่าโอ้โหนะขออนุญาตพักคอสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกับ chapter ที่9กันนะคะฉันรู้สึกพอฉันพูดอยู่แล้วคอฉันแบบมีความจะหายไปแล้วว่ารู้สึกวันนี้คนมาน้อยนะ5 ทุ่มเลยเหรอยังไม่4 ทุ่มเลยนะระหว่างพักคอขออนุญาตพูดถึงแล้วกันสรุปก็คือคลิปใหม่ที่ฉันจะลงนั่นแหละมันก็คือคลิปซิม4นะกลับมาทำต่อสักทีนั่นแหละไอซิม4ของฉันเนี่ยนะหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากเป็นเดือนกว่าๆนะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาต่อที่ chapter ที่9กันดีกว่านะคะก็คือ The Midnight Duel หรือการดวลตอนเที่ยงคืนนะคะจะเป็นยังไงมา Chapter 9 The Midnight Duel Harry had never believed he would meet a boy he hated more than Dudley, but that was before he met Draco Malfoy. Still, first year, Gryffindors only had potions with the Slytherins, so they didn't have to put up with Malfoy much, or at least they didn't until they spotted a notice pinned up the Gryffindor common room, which made them all groan. Flying lessons will be starting on Thursdays, and Gryffindor and Slytherin will be learning together. Typical, Harry said Harry darkly. Just what I always wanted, to make a fool of myself on a broomstick in front of Malfoy. He had been looking forward to learning to fly more than anything else. You don't know you'll make a fool of yourself, said Ron reasonably. Anyway, I know Malfoy is always going on about how good he is at Quidditch, but I bet that's all talk. Malfoy certainly did talk about flying a lot. He complained loudly about first years never getting in the house Quidditch teams and told long boastful stories which always seemed to end with him narrowly escaped muggles in helicopters. He wasn't the only one though. The way Seamus Finnegan had told it, he'd spent most of his childhood swimming around the countryside on his broomstick. Even Ron would tell anyone who'd listen about the time he'd almost hit a hang glider on Charlie's old broom. Everyone from visiting families talked about Quidditch. Constantly, Ron had already had a big argument with Dean Thomas, who shared their dormitory about football. Ron couldn't see what was exciting about a game with only one ball where no one was allowed to fly. Harry had caught Ron prodding the Dean poster of West Ham football team, trying to make the players move. Neville had never been on a broomstick in his life, because his grandmother had never let him near one. Privately, Harry felt she had good reason, because Neville managed to have extraordinary number of accidents even with both feet on the ground. Hermione Granger was almost as nervous about flying as Neville was. There was something you couldn't learn by the heart out of a book. Not that she hadn't tried. At breakfast on Thursday, she bored them all stupid with flying tips she got out of a library book called Quidditch Through the Ages. Neville was hanging on to her every word, desperate for anything that might help him hang onto his broomstick later, but everybody else was pleased when Hermione's lectures was interrupted by the arrival of the post. Harry hadn't had a single letter since Hagrid's note, something that Malfoy had been quick to notice. Of course, Malfoy's equal Al was always bringing him packages of sweets from home, which he opened goldenly at the Slytherin table. Bar
bought Neville a small package from his grandmother. He opened it excitedly and showed them a glass bowl the size of a large marble, which seemed to be full of white smoke. "It's a remembrall," he explained. "Gran knows I forget things. This tells you there's something you've forgotten too. Look, you hold it tight like this and if it turns red." Oh, his face fell, because the remembrall had suddenly glowed scarlet. "You've forgotten something." Neville was trying to remember what he had forgotten when Draco Malfoy, who was passing the Gryffindor table, snatched the remembrall out of his hand. Harry and Ron jumped to their feet. They were half hoping for a reason to fight Malfoy, but Professor McGonagall, who could spot trouble quicker than any teacher in the school, was there in a flash. "What's going on?" "Malfoy's got my remembrall, Professor." Scowling, Malfoy quickly dropped the remembrall back on the table. "Just looking," he said, and he slopped away with Crabbe and Goyle behind him. At 3:30 that afternoon, Harry and Ron and the other Gryffindors hurried down the front step into the grounds for their first flying lesson. It was a clear, breezy day and the grass rippled under their feet as they marched down the sloping lawns toward a smooth lawn on the opposite side of the grounds to the Forbidden Forest, whose trees were swaying darkly in the distance. The Slytherins were already there, and so were 20 broomsticks lying into neat lines on the ground. Harry had heard Fred and George Weasley complain about the school brooms, saying that some of them started to vibrate if you flew too high, or always flew slightly to the left. Their teacher, Madame Hooch, arrived. She had short gray hair and yellow eyes like a hawk. "Well, what were you waiting for?" she barked. "Everyone stand by a broomstick. Come on, hurry up." Harry glanced down at his broom. It was old and some of the twigs stuck out at odd angles. "Stick out your right hand over your broom," called Madame Hooch at the front, and say "up, up," everyone shouted. Harry's broom jumped into his hand at once. It is one of the few that did. Hermione Granger had simply rolled over the ground and Neville's hadn't moved at all. Perhaps brooms, like horses, could tell when you were afraid. Harry thought there was a quaver in Neville's voice that said only too clearly he wanted to keep his feet on the ground. Madame Hooch then showed them how to mount their brooms without sliding off at the end, then walked up and down the rows, correcting their grips. Harry and Ron were delighted when she told Malfoy he'd been doing wrong for years. "Now, when I blow my whistle, you kick off from the ground hard," said Madame Hooch. "Keep your broom steady. Rise a few feet and then come straight back down by leaning forward slightly. On my whistle, 3, 2. But Neville, nervous and jumpy and frightened of being left on the ground, he pushed off hard before the whistle had touched Madame Hooch's lips. "Come back, boy," she shouted, but Neville was rising straight up like a cork shot off of a bottle. 12 feet, 20 feet. Harry saw his scared white face look down at the ground falling away. Saw him gasp, slip slide away of the room, and wham! A thud and a nasty crack, and Neville lay face down on the grass in a heap. His broomstick was still rising higher and higher and started to drift lazily towards the Forbidden Forest and out of sight. Madame Hooch was bending over Neville, her face white as his. Madame Hooch, broken wrist. Harry heard her mutter, "Come on, boy, it's all right, up you get." She turned to the rest of the class. "None of you is going to move while I take this boy to the hospital wing. You leave those brooms well there you are, dear." You leave those broom where they are, or you'll be out of Hogwarts before you can say Quidditch. Come on, dear. Neville, his face tear straight, clutching his wig, hobbled offish Madame Hooch, who had her arm around him. No sooner they were out of earshot than Malfoy burst into laughter. "Did you see his face, the great lump?" The other Slytherin joined in. "Shut up, Malfoy," snapped Parvati Patil. "Ooh, sticking out for the long bottom?" said Pansy Parkinson, a hard-faced little girl. "Never thought you'd like that fat little crybaby, Parvati." "Look," said Malfoy, darting forward and snatching something out of the grass. "It's that stupid thing Longbottom's grand sent him." The remembrall glittered in the sun as he held it up. "Give that here, Malfoy," said Harry, quietly. Everyone stopped talking to watch. Malfoy smiled nastily. "I think I'll leave it somewhere for Longbottom to collect. How about up a tree?" "Give it here," Harry yelled, but Malfoy had leapt onto his broomstick and taken off. He hadn't been lying. He could fly well, hovering level with the topmost branches of the oak called. "Come and get it, Potter." Harry grabbed his broom. "No!" shouted Hermione Granger. "Madame Hooch tells us not to move, or you'll get us in all trouble." Harry ignored her. Blood was pounding in his ears. He mounted the broom and kicked hard against the ground.
and up he soared. Air rushed through his hair and his robe whipped out behind him, and in a rush, the fears of joy, he realized he found something he could do without being taught. This was easy. This was wonderful. He pulled his broomstick a little to take it even higher, and he heard screams and gasps of girls back on the ground and admiring whoop from Ron. He turned his broomstick sharply and to face Malfoy midair. Malfoy looked stunned. "Give it here," Harry called, "or I'll knock you off that broom." "Oh yeah?" said Malfoy, trying to sneer, but looking worried. Harry knew somehow what to do. He leaned forward and grasped the broom tightly in both hands, and it shot towards Malfoy like a javelin. Malfoy only just got out the way in time. Harry made a sharp about turn and held the broom steadily. A few people below were clapping. "No crab and go up here to save your neck, Malfoy," Harry called. The same thought seemed to have struck Malfoy. "Catch it if you can, then," he shouted, and he threw the glass ball high into the air and straight back towards the ground. Harry saw it in slow motion, the ball rise up in the air and then start to fall. He leant forward and pointed his broom handle down. The next second, he was gathering speed in a steep drive, racing the ball and wind whistled in his ears. Mingled with the screams of people watching, he stretched out his hand. A foot from the ground, he caught it, just in time to pull his broom straight. As he toppled gently on the grass with ribbon ball clutched safely in his fist. "Harry Potter!" His heart sank faster than he just dived. Professor McGonagall was running towards them. He got to his feet, trembling. Never in all my time at Hogwarts. Professor McGonagall was almost speechless with shock, and her glasses flashed furiously. "How dare you? You might have broken your neck." "It wasn't his fault, Professor." "Be quiet, Miss Patil." "But Malfoy—" "That's enough, Mr. Weasley. Potter, follow me now." Harry caught sight of Malfoy, Crabbe, and Goyle's triumphant face as he left, walking numbly in Professor McGonagall's wake as he strode toward the castle. He was going to be expelled. He just knew it. He wanted to say something to defend himself, but there seemed to be something wrong with his voice. Professor McGonagall was sweeping along without even looking at him. He had the jaw to keep up. Now he'd done it. He hadn't even lasted 2 weeks. He'd be packing his bag in 10 minutes. What would the Dursley say when he turned up the doorsteps? Up the front step, up the marble staircase inside, and still, Professor McGonagall didn't say a word to him. She wrenched open doors and marched along corridors with Harry trotting miserably behind her. Maybe she was taking him to Dumbledore. He thought of Hagrid, expelled but allowed to stay on as a gamekeeper. Perhaps he could be Hagrid's assistant. His stomach twisted as he imagined it, watching Ron and others becoming wizards while he stomped around the grounds, carrying Hagrid's bag. Professor McGonagall stopped outside the classroom. She opened the door and poked her inside. "Excuse me? Professor Flitwick, could I borrow wood for a moment?" "What?" Harry thought, bewildered. Was wood a cane she was going to use on him? But wood turned out to be a person, a burly 5th-year boy who came out of 5th class looking confused. "Follow me, you two," said Professor McGonagall, and they marched up on the corridor, Wood looking curiously at Harry. "In here." Professor McGonagall pointed them into a classroom, which was empty except for Peeves, who was busy writing rude words on the blackboard. "Out, Peeves!" she barked. Peeves threw the chalk into a bin, which clanged loudly, and he swooped out, cursing Professor McGonagall, slammed the door behind him, and turned to face the two boys. "Potter, this is Oliver Wood. Wood, I found you a seeker." Wood's expression changed from puzzlement to delight. "Are you serious, Professor?" "Absolutely," said Professor McGonagall crisply. "This boy's a natural. I've never seen anything like it. Was that your first time on a broomstick, Potter?" Harry nodded silently. He didn't have a clue what was going on, but he didn't seem to be being expelled. At some other feeling, he started coming back to his legs. He caught that thing in his hands after a 50-foot dive. Professor McGonagall told Wood. "Didn't even scratch himself. Charlie Weasley couldn't have done it." Wood was now looking through all his dreams come true at once. "Ever seen a game of Quidditch, Potter?" he asked excitedly. "Wood's captain of the Gryffindor team," Professor McGonagall explained. "He's just built for a seeker too," said Wood. Now walking around, Harry staring at him. "Light, speedy. We have to get him a decent broom, Professor. A Nimbus 2000 or a clean sweep 7, I'd say. I shall speak to Professor Dumbledore and see if we can't bend the first year rule. Heaven knows we need a better team than last year. Flattened in that last match by Slytherin. I couldn't look Severus Snape in the face for weeks." Professor McGonagall peered sternly over her glasses at Harry. "I want to hear you're training hard, Potter, or I may change my mind about punishing you." Then suddenly she smiled.
Your father would have been proud, she said. He was an excellent Quidditch player himself. You're joking. It was dinner time. Harry had just finished telling Ron what had happened when he had left the grounds with Professor McGonagall. Ron had a piece of steak and kidney pie halfway to his mouth, but he had forgotten all about it. Seeker? He said. But first years never. You must be the youngest house player in about a century, said Harry, shoveling pie into his mouth. He felt particularly hungry after the excitement of the afternoon. Wood told me. Ron was so amazed, so impressed, he just sat and gaped at Harry. I start training next week, said Harry. Only don't tell anyone. Wood wants to keep it a secret. Fred and George Weasley now came into the hall, spotted Harry and hurried over. Well done, said George in a low voice. Wood told us, Ron team too, beaters. I tell you, we're going to win that Quidditch Cup for sure this year, said Fred. We haven't won since Charlie left, but this year's team is going to be brilliant. You must be good, Harry. Wood almost skipping when he told us. Anyway, we've got to go. Lee Jordan's reckons he found a new secret passageway out of school. But is that one behind the statue of Gregory the Smarmy that we found out first week. See you. Fred and George had hardly disappeared when someone far less welcome turned up. Malfoy, flanked by Crabbe and Goyle. Having a lost meal, Potter. When are you gonna get the train back to Muggles? You're a lot braver now you're back from the ground and you've got your little friends with you, said Harry coolly. There was, of course, nothing at all little about Crabbe and Goyle, but as the high table were full of teachers, none of them could do more than crack at their knuckles and scowl. I'd take you on any time on my own, said Malfoy. Tonight, if you want, Wizards Duel, wands only, no contact. What's the matter? Never heard of Wizards Duel before, I suppose? Of course he has, said Ron, wheeling around. I'm a second. Who's yours? Malfoy looked at Crabbe and Goyle, seizing them up. Crabbe, he said. Midnight all right? We'll meet you in the trophy room. That's always unlocked. When Malfoy had gone, Ron and Harry looked at each other. What is a wizard duel? Said Harry. And what do you mean you're my second? Well, a second's there to take over if you die, said Ron casually, getting started as on his cold pie. Catching the look on Harry's face, he added quickly, but people only die in proper duels, you know, with real wizards. The most you and Malfoy are to do is spend sparks to each other. Neither of you knows enough magic to do any real damage. I bet he expects you to refuse anyway. And what if I wave my wand and nothing happens? Throw it away and punch him on the nose, Ron suggested. Excuse me? They both looked up. It was Hermione Granger. Can a person eat in peace this place? Said Ron. Hermione ignored him and spoke to Harry. I couldn't help overhearing what you and Malfoy were saying. Bet you could, Ron muttered. And you mustn't go wandering around the school at night. Think of the points you lose, Gryffindor, if you're caught. And you're bound to be. It's really selfish of you. And it's really none of your business, said Harry. Goodbye, said Ron. All the same, it wasn't what you call the perfect end to the day, Harry thought, as he lay awake much later listening to Dean and Emma falling asleep. Neville wasn't back from the hospital wing. Ron spent all evening giving him advice as if he tried to curse you, you better dodge it, because I can't remember how to block them. There was a very good chance they were going to get caught by Filch or Mrs. Norris, and Harry felt that he was pushing his luck, breaking in a school rule today. On the other hand, Malfoy's sneering face kept looming up on the darkness. This was his big chance to beat Malfoy, face to face. He couldn't miss it. 11:30, Ron muttered at last. We better go. They pulled on their dressing gowns, picked up their wands and crept across the tower room, down the spiral staircase into the Gryffindor common room. A few embers were still glowing in the fireplace, turning all the armchairs into hunchback shadows. They had almost reached the portrait hole when a voice spoke from the chair nearest them. I can't believe you're going to do this, Harry. A lamp flickered on. It was Hermione Granger, wearing a pink dressing gown and a frown. You, said Ron fiercely. Go back to bed. I almost told your brother, Hermione snapped. Percy, he's perfect. He'd put a stop to this. Harry couldn't believe anyone could be so interfering. Come on, he said to Ron. He pushed open the portrait of Fat Lady and climbed through the hole. Hermione wasn't going to give up that easily. She followed Ron through the portrait hole, hissing at them like an angry goose. Don't you care about Gryffindor? Do you only care about yourself? I don't want Slytherin to win the House Cup and you lose all the points I got from Professor McGonagall from knowing I was switching spells. Go away. Alright, but I warned you. You just remember what I said when you're on the train home tomorrow. You're so... But what they were, they didn't find out. Hermione had turned to the portrait of the fat lady to get back inside and found herself facing an empty painting.
The fat lady had gone on a nighttime visit and Hermione was locked out of Gryffindor Tower. Now what am I gonna do? She asked shrilly. That's your problem, said Ron. We've gotta go. We're gonna be late. They hadn't even reached the end of the corridor when Hermione caught up with them. I'm coming with you, she said. You were not. Do you think I'm going to stand out there and wait for Phil to catch me? If he finds all three of us, I'll tell him the truth. And I was trying to stop you and you can back me up. You've got some nerve, said Ron loudly. Shut up, both of you, said Harry sharply. I heard something. It was sort of snuffling. Mrs. Norris? Breathed Ron, squinting through the dark. It wasn't Mrs. Norris. It was Neville. He was curled up on the floor, fast asleep, but jerked suddenly awake as they crept nearer. Thank goodness you found me. I've been out here for hours. I couldn't remember the new password to get into bed. Keep your voice down, Neville. The password pig snout. But it won't help you now. The fat lady's gone off somewhere. How's your arm? Said Harry. Fine, said Neville, showing them Madame Pomfrey met in about a minute. Good. Well, look, Neville. We've got to be somewhere. We'll see you later. Don't leave me, said Neville, scrambling to his feet. I don't want to stay here alone. The Bloody Baron's been past twice already. Ron looked at his watch and then glared furiously at Hermione and Neville. If either of you get us caught, I'll never rest until I've learned the curse of bogies Crow told us to use on you. Hermione opened her mouth, perhaps to tell Ron exactly how to use the curse of bogies, but Harry hissed at her to be quiet and beckoned them all forward. They flitted along corridors striped with bars of moonlight from the high windows. At every turn, Harry expected to run into Filch or Mrs. Norris, but they were lucky. They sped up a staircase to the third floor and tiptoed towards the trophy room. Malfoy and Crabbe weren't there yet. The crystal trophy cases glimmered where the moonlight caught them. Cups, shield, plates, and statues, ringed silver and gold. In the darkness, they edged along the walls, keeping their eyes on the door at either end of the room. Harry took out his wand in case Malfoy leapt and then started at once. The minutes crept by. He's late. Maybe he's chicken out, Ron whispered. Then a noise in the next room made him jump. Harry had only just raised his wand when he heard someone speak, and it wasn't Malfoy. Sniff around, my sweet. They might be lurking in the corner. It was Filch speaking to Mrs. Norris. Horror struck. Harry waved madly at the other three to follow him as quickly as possible. They scurried silently towards the door away from Filch's voice. Neville's robe had barely whipped around the corner when they heard Filch enter the trophy room. They're in here somewhere, they heard him mutter, probably hiding. This way, Harry muttered to the other and petrified. They began to creep down a long gallery full of suits of armor. They could hear Filch getting nearer. Neville suddenly let out a frightened squeak and broke into a run. He tripped, grabbed Ron and round the waist, and the pair of them toppled right into a suit of armor. The clanging and crashing sounds were enough to wake the whole castle. Run! Harry yelled, and the four of them sprinted down the gallery, not looking back, to see whether Filch was following. They swung around the door's post and galloped down one corridor, then another, Harry in the lead without any idea when they were or where they were going. They ripped through the tapestry and found themselves in a hidden passageway, hurtled along and came out near the Charms classroom, which they knew was miles from the trophy room. I think we've lost him, Harry panted, leaning against the cold wall, wiping his forehead. Neville was bent double, wheezing and sweating. I told you! Hermione gasped, clutching at the stitch in her chest. I told you. We have got to get back to Gryffindor Tower, said Ron, quickly as possible. Malfoy tricked you, Hermione said to Harry. You realize that, don't you? He was never going to meet you. Filch knew someone was going to be off in the trophy room. Malfoy must have tipped him off. Harry thought she was probably right, but he was going to tell her that. Let's go. It wasn't going to be that simple. They hadn't gone more than a dozen paces when the doorknob rattled and something came shooting out of the classroom in front of them. It was Peeves. He caught sight of them and gave a squeal of delight. Shut up, Peeves, please, you got us thrown out. Peeves crackled. Wandering around at midnight, echo firstly, naughty naughty, you'll get caughty. Not if you don't give us away, Peeves, please. Should tell Filch I should, said Peeves in a saintly voice, but his eyes glittered wickedly. It's for your own good, you know. Get out of the way, snapped Ron, taking a swipe at Peeves. This was a big mistake. Students out of bed, Peeves bellowed. Students out of bed down the Charms corridor.
Ducking under Peeves, they ran for their lives, right to the end of the corridor where they slammed into a door and it was locked. This is it, Ron moaned as they pushed helplessly at the door. We're done for. This is the end. They could hear footsteps, Filch running as fast as he could towards Peeves' shout. Oh, moreover, said Hermione snarled. She grabbed Harry's wand, tapped the lock, and whispered, Alohomora. The lock clicked and the door swung open. They piled through it, shut it quickly, and pressed ears again listening. Which way did they go, Peeves? Filch was saying. Quick, tell me. Say, please. Don't mess me about, Peeves. Now, where did they go? Shan't say nothing if you don't say please, said Peeves in his annoying sing-song voice. Alright, Peeves. Nothing. Haha, told you I wouldn't say nothing if you didn't say please. Ha ha ha. And they heard the sound of Peeves whooshing away and Filch cursing in rage. He thinks the door is locked, Harry whispered. I think we'll be okay. Get off, Neville. For Neville, he had been tugging on the sleeve of Harry's dressing gown for the last minute. What? Harry turned around and saw quite clearly. For what a moment, he was sure he walked into a nightmare. This was too much, on top of everything had happened so far. They weren't in a room, as they supposed. They were in a corridor, the forbidden corridor on the third floor, and now they knew why it was forbidden. They were looked straight into the eyes of a monstrous dog, a dog which filled the whole space between ceiling and floor. It had 3 heads, 3 pairs of rolling mad eyes, 3 noses, twitching and quivering in direction, 3 drooling mouths, saliva hanging in slippery ropes from the yellowish fangs. It was standing quite still, all 6 eyes staring at them, and Harry knew the only reason they were already dead was their sudden appearance and taken by surprise. But it was quickly getting over that. There was no mistaking what those thundering growls meant. Harry groped for the doorknob. Between Filch and Death, he took Filch. They fell backwards. Harry slammed the door shut and they ran. They almost flew back down the corridor. Filch might have hurried off to look for them somewhere else because they didn't see him anywhere. But he hardly cared. All they wanted to do was put as much space as possible between them and that monster. They didn't stop running until they reached the portrait of a fat lady on the 7th floor. Where on earth have you all been? She asked, looking at the dressing gowns hanging off their shoulders and flushed, sweaty face. Never mind that. Pig snout, panted Harry, and the portrait swung forward. They scrambled into the common room and collapsed, trembling into armchairs. It was a while before any of them said anything. Neville, indeed, looked as if he never would speak again. What do they think they're doing? Keep a thing like that locked up in the school? Said Ron funnily. If any dog needs exercise, that one does. Hermione had gotten both her breath and a bad temper back again. You don't use any of your eyes, do you? She snapped. Didn't you see what it was standing on? The floor? Harry suggested. I wasn't looking at his feet. I was too busy with his head. No, not the floor. It was standing on a trapdoor. It's obviously guarding something. She stood up, glaring at them. I hope you're pleased with yourself. We could all have been killed, or worse, expelled. Now, if you don't mind, I'm going to bed. Ron stared after her, his mouth open. No, we don't mind, he said. You think we'd drag her along, wouldn't you? But Hermione had given Harry something else to think about as he climbed back into bed. The dog was guarding something. What had Hagrid said? Gringotts was the safest place in the world for something you wanted to hide, except perhaps Hogwarts. It looked as though Harry had found out where the grubby little package from box 713 was. และนั่นก็คือ chapter ที่ 9 หรือ The Midnight Duel นะคะก็คือเป็นตอนที่ยาวมากนะฉันคิดว่าฉันก็คงจะพอแค่3 chapter แหละเพราะว่าเหนื่อยฉันเหนื่อยแล้วนะเราจะมาสรุปความของ chapter ที่ 9 กันดีกว่านะก็หลังจากที่เจอเหตุการณ์กับของศาสตราจารย์สเนปไปแล้วเราไปเยี่ยมแฮร์รี่มาใช่ไหมก็เข้าเรียนกันเหมือนเดิมแล้ววันนี้นะคะก็แฮร์รี่เนี่ยก็ได้เข้าเรียนวิชาการบินครั้งแรกซึ่งก็ได้เรียนกับบ้านซีทินิกแล้วนะก็เรียนก็มีการเรียนกันไปแล้วสักพักหนึ่งก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีไอเนวิลเนี่ยไอตัวที่มันชอบทำอะไรซุ่มซ่ามนะก็เหมือนว่าใช้ไม้กวาดไม่เป็นแล้วก็บินไปบินมาจนหน้าถลนพื้นแล้วก็ข้อมือหักไปนะคะวาดามฮูดที่เป็นคนสอนการบินเนี่ยก็พาเนวิลไปที่ปีกไว้ที่ฝั่งห้องพยาบาลนะแล้วก็บอกว่าอย่าขยับอย่าทำอะไรแปลกประหลาดละกันนะจ๊ะแต่พักนึงเนี่ยไอเดโกมัลฟอยเนี่ยก็เห็นว่าเนวิลเนี่ยลืมของบางอย่างไว้เป็นลูกแก้วรีเมมเบรลที่แบบว่าถ้าเราลืมอะไรไว้มันจะเปลี่ยนสีอะนะก็เลยมีความแบบว่าเหมือนจะโยโมโหแฮร์รี่นะเพราะว่า
เหมือนมัลฟอยเนี่ยจะพยายามแบบว่างั้นเอาไอ้ของที่ไอ้เนวิลลืมไปไว้บนต้นไม้แล้วกันมันจะได้บินมาเก็บเองนะและแฮร์รี่ก็มีความพยายามเข้าไปห้ามใช่ไหมแล้วก็คนอื่นก็พยายามห้ามด้วยแต่ว่าไม่สนก็คือสองนี้ก็บินขี่ไม้กวาดขึ้นไปแล้วก็ไปโฉบเอาของมานะคือบินกันแบบว่ามันมากเสร็จแล้วพอแฮร์รี่ไปโฉบเอารีเมนบอลกลับมาได้เนี่ยกลายเป็นว่าศาสตราจารย์มักกอนากันก็มาเห็นพอดีและศาสตราจารย์มักกอนากันเนี่ยก็เลยลากแฮร์รี่กับรอนไปด้วยนะเดินไปเดินมาไปถึงห้องเรียนวิชาคาถาก็เลยไปลากนักเรียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าวูดมานะสักพักหนึ่งก็พาไปที่ห้องหนึ่งและแฮร์รี่เนี่ยก็และมักกอนากันก็แนะนำแฮร์รี่ให้รู้จักกับวูดว่าได้เป็นซีเกอร์ว่าเนี่ยฉันหาซีเกอร์คนใหม่มาให้เธอได้แล้วประมาณนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมกีฬาควิดดิชนั่นแหละก็มีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้และก็มักกอนากันก็ฝากฝังให้แฮร์รี่อยู่ในทีมควิดดิชไปเลยก็คือแบบว่ายัดตำแหน่งกันนี้เลยนะคะเสร็จแล้วมอลฟอยพอเรื่องนั้นจบทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยแฮร์รี่เป็นอยู่ในได้ยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่เรียนปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวได้เข้าไปอยู่ในทีมคิวดิชละเร็วเกินอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเสร็จแล้วมอลฟอยผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็มาท้าแฮร์รี่อีกนะว่าตอนเที่ยงคืนไปเจอกันไปดวลกันหน่อยแม้ที่แบบว่าห้องไอเนี่ยไปเดินที่ห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องอะไรนะห้องถ้วยรางวัลไปดวลกันตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้แล้วก็มีรอนไปด้วยนะแต่พักหนึ่งเฮอร์ไมนี่มาได้ยินก็มีความพยายามมาห้ามว่าอย่าไปมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแฮร์รี่กับรอนไม่สนนะคะแฮร์รี่กับรอนไม่สนนะคะพอตอนเที่ยงคืนใช่ไหมใกล้เที่ยงคืนเนี่ยแฮร์รี่กับรอนก็จะไปที่ห้องถ้วยรางวัลตามเดิมแต่ว่าเฮอร์ไมนี่เนี่ยก็มาขวางไว้ที่ห้องนั่งเล่นนะบอกว่าอย่าไปมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งทั้งสามคนก็ออกมานะด้วยความที่พยายามห้ามแต่ว่าจะกลับเข้าไปในห้องก็ไม่ได้เพราะว่าคือการที่จะเข้าห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์ได้เนี่ยต้องพูดรหัสผ่านกับรูปของสตรีอ้วนแต่สตรีอ้วนไม่อยู่หายไปไหนไม่รู้เลยเข้าไม่ได้นะ3 คนเลยต้องจำใจออกมาข้างนอกแล้วประเด็นคือก็ได้ไปเจอกับเนวิลที่มือหายแล้วแต่ว่าจำรหัสผ่านไม่ได้เลยเข้าห้องไม่ได้ก็เลยมานอนอยู่ตรงนั้นนะทั้ง3 คนก็เลยต้องไปลากเนวิลมาด้วยนะก็คือทั้ง4 คนก็พากันไปห้องด่วนพาไปห้องถ้วยรางวัลที่เป็นห้องเอาไว้ใช้ด่วนนะพอไปถึงใช่ไหมก็มีความพยายามงงว่าเมื่อไหร่จะมาสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงแปลกๆแต่นั่นไม่ใช่มัลฟอยนั่นคือเสียงของฟิลช์กับมิสซิสนอริสซึ่งเป็นพาโลงนะซึ่งก็ชอบจะมาจับเด็กที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจับเด็กที่แบบว่าแอบในวัดตอนคืนตอนเนี้ยซึ่งทั้ง4 คนก็หนีตายจากฟิลช์มาไปมานะคะก็ไปโผล่อยู่ที่ห้องนึงเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้คาถาปลดล็อกเพื่อเข้าไปในห้องนั้นตอนแรกทุกคนก็นึกว่ารอดแล้วแต่ว่าในห้องนั้นมีหมา3 หัวอยู่ตัวหนึ่งแล้วเหมือนว่ามันกำลังจะอยากจะกินพวกแฮร์รี่นะทั้ง4 คนก็เลยหนีออกจากห้องนั้นอีกแล้วก็หนีกลับเข้ามาที่ห้องหนีกลับเข้ามาที่เขาเรียกว่าอะไรนะหนีกลับเข้ามาที่หอตึกหอของกริฟฟินดอร์นะแล้วเจ๊อีสตีอ้วนก็กลับมาพอดีทุกคนก็เลยว่ากลับเข้าห้องไปแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่ามันมีตัวอะไรแปลกประหลาดแฮร์รี่คิดว่าถ้าอย่างนั้นของที่ถูกขโมยมาจากในกิงก่อนก็น่าจะอยู่ในตรงนั้นแหละเพราะเฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเห็นว่าหมาตัวนั้นเนี่ยเหมือนกำลังนอนทับประตูแถบดออยู่นะซึ่งก็น่าจะมีทางที่ไปซ่อนในตรงนั้นแหละแล้วนั่นก็คือชัปเตอร์ที่9นะคะเราก็พอไว้แค่นี้ดีกว่านะคือแบบโอ้ my god คือยังไงแบบว่าสถิติหลังนี่สถิติฉันก็อ่าน3 ชัปเตอร์ตลอดนะโรแมนติกหรือโลเพโลโลกาวินาศหรือเปล่านะยินดีให้กับแอลอยู่ยินดีกับชีแอลเฉยเลยนะคะงงนะจะว่าไปเมื่อถึงโรลเพย์ก็อยากทำคอนเทนต์แนวโรลเพย์นะแต่มันคินว่ะคือฉันคินตัวเองอืมอืม
ก็อยากลองทำแนวโรลเพลย์ดูแต่ไม่รู้จะทำยังไงโอเคขออนุญาตเปลี่ยนโหมดแป๊บนึงนะโอเคมาขอความตรงอีกนะอยากลองทำแนวโรลเพลย์เหมือนกันแต่โรลเพลย์ไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วยเพราะคิดว่าน่าจะครินช์น่าดูนะครับเราลองมาสมมุติบทโรลเพลย์ไหมฉันเป็นอะไรดีเป็นคนเป็นอะไรดีเนี่ยจริงๆโรลเพลย์เป็นอะไรที่น่าสนใจนะแต่ฉันกลัวฉันคิดเองว่ะทุกวันนี้ฉันทำอะไรฉันก็คิดอยู่แล้วปะนะมีใครแบบว่าถ้าสมมติฉันทำโรลเพลย์อยากเสนอบทบาทอะไรได้นะคะมีความขำเดี๋ยวลงไลฟ์ไปฉันจะไปตัดไฮไลท์แล้วไอที่ฉันเล่นไปเมื่อวานตัดไฮไลท์นะแต่ละอย่างในชีวิตฉันนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้อัญเชิญนะคะก็โผล่มาแล้วนะคะสำหรับโนโซมิเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้อะไรเลยนะคะอยู่ดีโผล่มาเลยเนี่ย I love role playing ทำไมต้องมีแก้วนมตรงท้ายไม่เข้าใจทำไมต้องมีแก้วนมลงท้ายไว้ตรงคำว่า role play อ่ะงงมาเราลองถามความเห็นคนดูนะคะถ้าสมมติว่าอนาคตเราทำคอนเทนต์แนว role play อยากให้เรา role play เป็นบทแบบไหนนะแต่ฉันคิดอยู่ว่าเราไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีฟรีทอล์กตอนนี้เรามาพูดถึงสัปดาห์หน้าดีกว่าเราจะอะไรบ้างคือพูดเลยแล้วกันนะมี Minecraft แน่ๆแล้วมีฟรีทอล์กแน่ๆมีฮันต์เพียนแน่ๆมีอ่านนิยายต่อแน่ๆและคิดว่าอยากจะแต่งนิยายต่อยูราโตฮิคารุว่าอยากแต่งต่อนะก็คือสปอยเลยว่าสัปดาห์หน้าเราไลฟ์อะไรบ้างนะคะเนาะดาวคาลิสโตคือให้หนูโรเพเป็นดวงจันทร์เหรอคะพี่มันโรเพยังไงอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะพี่หนูงงมันก็มีอะไรหลายอย่างเนาะแต่ว่ายังต้องคิดอยู่ว่าสัปดาห์หน้าจะฟรีทอล์กเรื่องอะไรดีนะไม่ค่อยอยากสปอยเยอะนะเรื่องหมาฮะยังไงคะเรื่องหมานี่ยังไงคะงงค่ะพี่หนูงงค่ะเรื่องหมาคือยังไงหรอคะอยากรู้ค่ะเนาะ
เออปกติเวลาเขาทำโรลเพลย์กันนี่เขาพอพ่วง ASMR ด้วยปะเนี่ยคือถ้าทำจริงนี่ฉันนี่ยิ่งคิดกว่าเดิมไหมเนี่ยตรงนี้แอคโอเครวยนะคะเออเนาะมีความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างยิ่งนะฮะคำถามคือถ้าฉันจะทำ ASMR roleplay จริงๆเนี่ยมันจะมีบทไหนที่มันเข้ากับฉันบ้างฮะจะมีหรือเปล่าเธอเอาจริงนะชีวิตฉันเนี่ยมีความแบบแฟนตาซีมากในแต่ละอย่างนะงงตัวเองเวอร์นะคะแล้วฉันรอนในฉันก็ยังไม่หายอ่ะโคตรจะทรมานนะคะคือพอมันเป็นร้อนในมันก็กินอะไรเยอะไม่ได้ไงก็คือแบบฉันต้องงดของรสจัดไปก่อนนะแล้วคือแบบคือของรสจัดไปเลยฉันชอบกินอ่ะแล้วพอมันเป็นร้อนในมันกินไม่ได้อ่ะโอ้ยทรมานนะคะเสียใจจังเลยนักฆ่ากินหมูกรอบแบบบทเป็นฆาตกรอย่างเงี้ยเหรอฆ่าคนเพื่อกินหมูกรอบอย่างเงี้ยหรอทำไมมันแปลกๆปะถ้าเราพูดถึงหน่วยเลยทำไมไม่ใช้น้ำมันเกี๊ยวฮะคือยังไงนะคือยังไงนะคือยังไงนะช่วงนี้ฉันค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะโอ้ไม่มีนะไม่มีเลยเอาน้ำอะไรน้ำอะไรก่อนแล้วหนูลงมาทำอะไรข้างล่างนะลูกวันนี้น่าจะลงไลฟ์กี่โมงนะวันนี้น่าจะลงไลฟ์5 ทุ่มแหละอีก20 นาทีนะคือถ้าสมมติทำ ASMR roleplay จริงอะบทแนวไหนที่เหมาะกับฉันนะบทแนวเทคแคร์บทแนวแบบว่าไม่อยากได้น้ำวาวค่ะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับน้ำวาวนะคะยังไงอะบทแนวแบบเทคแคร์บทแนวจิตบทแนวโรคจิตบทแนวเพื่อนสาวบทแนวแบบบทแนวยังไงวะถ้าสมมติถามความเห็นคนดูเลยคิดว่าบทถ้าเป็นจริงๆอะบทแบบไหนที่จะพอเข้ากับคาแรคเตอร์ฉันมากที่สุดที่แบบมันดูไม่ฝืนเกินอะนะเพราะว่าคือแค่เสียงฉันตอนฉันพูด ASMR มันก็แปลกประหลาดแล้วน้ำจากไม่เอาไม่อยากได้ไม่อยากได้นะไม่อยากได้นะน่ากลัวมากนะคะคือแค่เสียงฉันนอนพูด ASMR มันก็แปลกประหลาดแล้วอะคือมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเหมือนคนง่วงนอนพูดอะไรกันปะแล้วปากฉันไม่ค่อยขยับเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันก็แปลกๆนะแล้วคือเสียงก็คือเสียงฉันขำเสียงตัวเองมากนะแม่หนูงงค่ะพี่เราเนี่ยขำเสียงเอสมาตัวเองมากนะทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้เสียงไหนเป็นเสียงในการเมนสตรีมคือแบบแปลกประหลาดเกินหญิงสาวตัวเล็กน่ารักใสซื่อบริสุทธิ์เธอเสียงเอสมาฉันเป็นแบบนี้จะให้ฉันเป็นหญิงสาวตัวเล็กน่ารักยังไงคือแค่เสียงก็ไม่ใช่หญิงสาวแล้วอะไรนักเรียนชายสวยมากเนี่ยหรอ no comment no idea no comment no idea เหมือนกันเราถึงมาถามความเห็นคนดูเราไงหรือเราอาจจะไม่เหมาะกับสาย ASMR role play อย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะแค่ดูวันนี้ฉันพยายามเซอร์วิสมันก็จะขำจะตายหายแล้วกูเนี่ยคือแบบว่าเราจะทำเสียงหญิงสาวแบบนี้หรอมันไม่เหมือนหญิงสาวมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้มันตลกตลกใช่ไหมเสียงมันเหมือนแบบฉันขำมากนะเสียงอย่างเงี้ยคือเสียงอย่างเงี้ยมันทำอะไรเยอะไม่ได้หรอกจริงนะคือเสียงอย่างเงี้ยมันไม่เข้ากับโมเดลผู้หญิงด้วยซ้ำนะทำมากก็เหนื่อยนะอวดอิบุกิคืออะไรนี่ใช่แล้วโอ้ยไม่เอาคือถ้าจะให้ทำเสียงกันจริงๆนะต้องฮึบเสียงขนาดไหนคือเสียงแบบนี้มันพูดยากมากนะพูดทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยตายห่าเธออีบุกนึงนะอีบุกิคือใครวะขออนุญาตเซิร์ชก่อนอีตัวเนี้ยเหรอโอเคเลยไวเชงเจอร์ยังดีกว่าใช่คือไวเชงเจอร์มันไม่ต้องเปลี่ยนเสียงตัวเองเราแค่พูดปกติแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้แต่ฉันไม่อยากใช้ไวเชงเจอร์เพราะว่าคือถ้าเราใช้ต้อง300จริงนะคือไวเชงเจอร์มันกินพื้นที่เรานิดนึงแล้วมันก็อันนี้ด้วยเพราะว่าเราไม่อยากใช้ไวเชงเจอร์ในการสร้าง identity ของเราอยู่แล้วนะเราก็เลยว่าใช้เสียงเราแบบนี้นะต้องเมนครบ300ใช่ไหมไม่ค่ะ300 บาทนะคะโดเนชั่นนะคะค่าหมูกรอบสนับสนุน300 บาทนะคะไม่ใช่เมน300แต่อย่างใดนะคะเนาะ300 บาทค่อนข้างจะเหงาใจนะคะรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรที่ดูจะน่ารักในสายตาของดิฉันเลยนะคะเดี๋ยวนะฉันเคยเซฟรูปปก Minecraft ตอนที่11ไว้ไหมนะเหมือนฉันจำได้ว่าฉันอาจจะเคยหรือเปล่าเฮ้ยทำไมซับฉันลดจาก217เป็น216ใครอันซับกูเนี่ยตายหาแล้วใครอันซับกูวะมันจะเคยเซฟไว้นะช่างมันเรามีอีกรูปหนึ่งใช้ได้อยู่นะทุกวันนี้คือฉันทำปกแบบว่าใช้เทมเพลตเดิมก็เปลี่ยนข้อความเอาง่ายดีนะคำถามคือใครอันซับสไครฉันอุตส่าห์ได้217ซับแล้วอันซับสไครทำไมหนูเสียใจนะวันนี้รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคือฉันอัดเกมเวลาฉันตัดคลิปคือน่าเบื่อมากหนูเองโนโซมิกล้าอันซับสไครฉันได้ไงคะเนี่ยเสียใจนะคะร้องไห้แบบขำว่ะชัวร์แรงมากเอาอีกเราชอบนะเวลาเห็นโนโซมิโดนด่ารู้สึกถูกใจรู้สึกดีใจรู้สึกแฮปปี้รู้สึกมีอารมณ์ขันนะคะอะไรวะงงเดี๋ยวนะถ้าฉันต้องไปทำปกอะไรต่อมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะฮะ
ส่วนปกฮาร์โทเปียก็ไปเซฟรูปหน้าเกมเอานะเพราะว่าฉันน่าจะเพราะว่ามันสร้างตัวละครตอนเริ่มใช่ไหมฉันก็น่าจะไปหาเอาเองแหละหมายถึงว่าทำตอนเล่นครั้งแรกเพราะฉันคงไม่ได้สร้างตัวละครก่อนอยู่แล้วเนาะถือว่าทำด้วยกันนะคะแฮปปี้ดีดาดีมีความสุขนะหนูกดดิสไลค์กดดิสไลค์ทำไมโนโซมินิสัยไม่ดีนะคะน้องซามีนิสัยไม่ดีเลยกดดิสไลค์ทำไมงอนแล้วนะ โอ้ยกูขำเสียงตัวเองเว้ยสังเกตว่าช่วงเนี้ยตารางไลฟ์ฉันมันจะเริ่มคงที่แล้วแบบว่าวันอาทิตย์เป็นไมค์ครับส่วนวันเสาร์ก็เป็นอ่านนิยายส่วนที่เหลือจะเป็นอะไรก็ว่านไปแล้วก็วันอังคารพฤหัสก็เป็นวันเขาเรียกว่าอะไรวะก็เป็นวันพักของฉันนะคาริสดีดไหมดีดอะไรอะดีดกะโหลกเนี่ยหรือไงรู้สึกวันนี้ไม่ค่อยดีดนะฉันอัดคลิปตอนกลางวันอะไอคลิปที่ฉันจะลงพวกเนี้ยเมื่ออัดไปตอนกลางวันแล้วก็ตัดเลยคือรู้สึกว่าเหนื่อยนะรู้สึกวันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอ่ะฉันอัดคลิปอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าจริงคือรู้สึกงงมากอัดไปอัดมาเมมเต็มดีนะที่ว่าอัดมาดีนะที่ว่าแบบว่าอัดไปตั้งนานแล้วแต่ว่าคลิปไม่หายถ้าคลิปหายเพราะเมมเต็มคือโกรธมากนะเล่นไปตั้งนานเนี่ยเมมเต็มเนี่ยแต่ดีที่ว่าคลิปมันไม่ได้หายนะเมมเต็มแค่ว่าอัดต่อไปได้ก็ย้ายคลิปไปอีกไดร์หนึ่งเพราะว่ามันไม่ยอมเซฟอีกไดร์หนึ่งให้นะงงเหมือนกันเนาะก็แฟนตาซีดีนะฮะขออนุญาตสปอยแล้วกันนะว่าสัปดาห์หน้าคาลิสเต้อาจจะโผล่มาอาจจะโผล่มาไม่ได้การันตีว่าจะโผล่มาแต่ว่าอาจจะโผล่มาเราพูดเพื่อให้ทุกคนเตรียมใจกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าแต่ไม่บอกนะว่าจะมาวันไหนนะคาลิสเต้ที่อาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ในสัปดาห์หน้านี่แหละรู้สึกแบบว่าไม่มีอะไรทำแล้วนี่ไงเรามา ASMR เยลลี่ดีกว่าที่เรากินไปเมื่อวานเย้แล้วคือโนโซมิดีใจมากแต่ฉันใช้คำว่าอาจจะมานะอาจจะหมายความว่าอาจจะมาจริงหรือไม่มาก็ได้มีคนดีจริงมีคนดีจริงนะคะแต่เราใช้คำว่าอาจจะมาไงอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะเราไม่สามารถการันตีได้นะแล้วก็จะมาวันไหนก็แล้วแต่นะคะเหมือนกินหมาแรงมากแม่นะอันนี้นะคะเป็นเยลลี่รสองุ่นนะคะเคลือบน้ำตาลนะคะแล้วฉันเป็นร้อนในแล้วฉันไม่กินเยลลี่หวานๆเนี้ยไม่แปลกใจทำไมร้อนในยังไม่หายครบโปรแกรมเลยแล้วคือเยลลี่ชามันเหลือแต่เศษเปรี้ยวๆแล้วอะอารมณ์แบบเปรี้ยวๆคือน้ำตาลอะอันนี้เป็นเยลลี่รสองุ่นอีกแล้วนะฮะเยอะเหลือเกินเยลลี่รสองุ่นเนี่ยองุ่นปลอมเลยนะก็แปลกใหม่ดีนะอันนี้เป็นรสมะม่วงนะคะ
แม่งมะม่วงสังเคราะห์ชัดเลยนี่หว่า มะม่วงสังเคราะห์กูจะบ้าชีมีความเขย่าถุงด้วยนะเขย่าทำไมวะงงมันมีแต่ชิ้นที่ฉันไม่ค่อยอยากกินนะแบบชิ้นทรงแปลกๆอะไรเงี้ยอันนี้รสพีชว่ะอะไรพีชเป็นหืนเงี้ยอยากเจอคาริสเซ่พรุ่งนี้คาริสอาทิตย์พรุ่งนี้แล้วสัปดาห์หน้าคาริสเซ่หายเงียบเลยนะครับเนี่ยไม่หรอกคือเราต้องมีมุมเซอร์วิสคนดูเราบ้างแหละถึงแม้จะมีคนอยากโดนเซอร์วิสแค่คนเดียวเถอะไม่เป็นไรเราถือว่าเราฝึกไว้นะคะเผื่ออนาคตเราจะเอาดีด้านนี้ หรือเปล่า อย่าเลยนะคะน่ากลัวโคตรเปรี้ยวเลยมันรู้สึกเหมือนมีแต่ชิ้นที่หน้าตาไม่น่ากินเลยวะมีแต่อะไรไม่ค่อยน่ากินอ่ะช่วงเนี้ยอยากกินกะเพราหมูกรอบอีกอ่ะแล้วฉันเป็นร้อนเนี่ยฉันกินกะเพราหมูกรอบของรสจัดอีกแล้วนะคะไม่แปลกใจว่าทำไมกูถึงยังไม่หายอันนี้ไม่อร่อยอ่ะอันนี้รสชาติสังเคราะห์มากเลยอ่ะรสชาติสังเคราะห์เกินไม่ผ่านอันนี้ก้อนอะไรคะเนี่ยรสอะไรวะเนี่ยมันคือรสอะไรอะงงหนูคือรสอะไรลูกกินเองงงเองอะไรวะวันนี้มันเงียบแปลกๆสวัสดีคุณแซมบอลใครจะเข้าสู่เซมคอลเลสโซคุณในเวลาอีก5 นาทีเราจะลงไลน์แล้วไม่ใช่หรอกคือตอนนี้เรากำลังเราทำ ASMR กินเยลลี่อยู่นะคือเยลลี่บางชิ้นมันก็อร่อยแหละแต่บางชิ้นมันก็แบบรสชาติแปลกๆอ่ะมันพยายามเราจับสัมผัสยากว่ามันเป็นรสอะไรอ่ะก็ไม่ค่อยเก็ตเหมือนกันนะบางชิ้นนะแต่บางอันที่อร่อยมันก็อร่อยอ่ะวัวที่ชอบลิ้นนมแล้วกินนมตัวเองอ่ะหมายถึงโนโซมินึกว่ามัน1 ชั้นแต่ดีแล้วให้เขาเงียบแบบดีแล้วนะพอสักทีกับเยลลี่มหันษานะฮะบางอันก็เกือบอร่อยบางอันก็อาจจะยังนะรสชาติแฟนตาซีมากเนี่ยเยลลี่แต่ละชิ้นเนี่ย
อย่างในชีวิตกูนะคะฉันยังงงอยู่เลยว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ cover เพลงนี้สักทีเนี่ยอยากหยุดวันเวลาให้เธอกับฉันไม่ต้องเจอการลำลา อยู่ดีก็ร้องเพลงงงมากอีก3 นาทีจะลงไลน์แล้ว ก็เมื่อคืนโดนบ่นไปแรงเงินไงสมควรนะคะสมควรนะเรื่องอะไรล่ะนั่นสิในดิสนั่นแหละทำตัวแปลกประหลาดไปลามปามคุณปามนะคะไปส่งอะไรไม่ดีให้เขาทำไมก็ไม่รู้นะคะเนี่ยทำเขากลัวนะคะเฮ้ยอะไรกัดตูดกูอะไรกัดตูดกูน่ากลัวมากนึกว่าตัวอะไรกัดตูดกูอ๋อก็แทงตูดนะคะโอ้ยมาแทงตูดกูทำไมก็เวนนะคะชีมีความทำหน้าอ้อนน่ะอ้อนตีนเหรอลูก แรงมากนะกากอุ้ย แรงมากแซนบอกเอาอีกชอบนะมีความสุขมากคนดูกูด่ากันเองเนี่ย อะไรวะเก้าอี้แทงตูด ไม่คือมันไม่แทงตูดหรอกคือเก้าอี้เราอ่ะมันเป็นแบบมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเป็นเหมือนไอเนี่ยเหมือนตะข่ายนิดนึงอ่ะที่มันจะเป็นหุ้มอีกทีนึงแล้วเหมือนมันขาดมั้งมันเลยแทงตูดฉันนะคิดอยู่ว่าถ้าอนาคตฉันทำ ASMR role play ฉันควรเหมาะกับบทแบบไหนเอาจริงคือบทแนวจิตแนวยันเดเลยเหรอ กูขำเลยว่ะคือถ้าเป็นบทแนวจิตฉันอาจจะทำได้แต่ฉันอาจจะคลิ้นตัวเองแบบฉันอาจจะทำสมบทบาทอยู่แต่ในใจคือกูจะอ้วกแบบคลิ้นมากอะไรอย่างนี้บทแนวเทคแคร์เอาตรงๆมากชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีเฮียอะไรเลยจะเทคแคร์ใครยังไม่รู้ทำไงดีนะกลายเป็นว่ากูจะคิดโรคจิตยิ่งกว่ากลายว่ากูจะคิดไอ้นี่ยิ่งกว่าไม่เอาเดี๋ยวร้องไห้ขี้เกียจปลอบเด็กโอเคเลยนะคะแบบนี้เล็กเด็กเหรอไอ้นี่เล็กเด็กเหรอน่ากลัวนะคะเป็นหมออะไรอะหมอตำแยเหรอตอนนี้นะคะคนไข้มีอาการเป็นโรคประสาทนะคะเป็นโรคหลงตัวเองนะคะซินเดเลเหรอไม่เอาเรารู้สึกว่าซินเดเลมันเป็นที่ตอแหลอะทำตัวเหมือนชอบแต่บอกไม่ได้ชอบปากไม่ต้องสนใจเหี้ยเดี๋ยวกูจะเอามีดแทงปากเอาเจ็บปากฉีดรูหูเอาตียัดปากแม่งน่ารำคาญนะไอ้พวกปากไม่ตรงกับใจเนี่ยน่ารำคาญที่สุดอะอยากจะแบบว่าตบหน้าเอาให้หน้าแหงเนี่ยหรือว่ากูเล่นบทโรคจิตดีอยู่แล้ววะ คนไม่ใช่หมอผี แต่หมอตำแยมาทำคลอดไม่ใช่หรอหมอตำแยมันคือหมอทำคลอดสมัยก่อนไม่ใช่หรอวะ มันจะหมอผีได้ไงอย่างงงนะคงไม่ใช่หมอผีหมอผีไล่ผีมีผีตัวเดียวที่จะไล่คือผีโนโซมินะคะอันนี้น่ากลัวจริงปราบผีโนโซมินะคะไม่ปกติเวลาเขาทำ ASMR role play นี่เขาทำเป็นคลิปหรือเขาทำเป็นไลฟ์วะอันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้อันนี้ถามความจริงเผื่ออนาคตฉันจะทำไงมันได้แบบว่ามีความเพียบพร้อมนะ
กล้าไล่หนูได้ไงคือถ้าไล่ได้จริงๆก็ไล่ค่ะน่ากลัวมากนะโนโซมิเนี่ยนะคือถ้าโนโซมิเป็นผีมันคงมาดูกูอาบน้ำคงมาดูกูนอนนะหรือไม่จริงถ้าโนโซมิเป็นผียูจะทำไหมทำแน่นอนเพราะว่าเรารู้ว่าโนโซมิเป็นคนยังไงนะมีความพิศวงมากแม่นะพ่อตุยเหรออุ้ยน่าสงสารจังเลยไม่ต้องลองนะ ฉันลองเซิร์ชหาข้อมูลดีกว่าว่าปกติเขาทำกันยังไงนะไอASMR role play เนี่ยไม่วงเล็บทำ ทำแน่นอนแบบถ้าเกิดฉันนอนอยู่ดีฉันหันไปเจอวิญญาณโนโซมิอยู่ตรงขอบเตียงเนี่ยอันนี้น่ากลัวมากนะคะไม่ได้กลัวมันจะบีบคอหรอกมันจะทำอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย ASMR role play นะคะไหนดูซิเขาทำกันยังไงวะไหนดู ASMR role play ไทย VTuber ว่ะไหนดูซิเขาทำอะไรกันอ๋อส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นไลฟ์เนาะสตรีมบางคนก็ทำเป็นคลิปแหละนะแล้วแต่คนบางคนทำเป็นไลฟ์บางคนทำเป็นคลิปถ้าฉันควรทำเป็นไลฟ์หรือเป็นคลิปเดียวแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นคนเขาทำเป็นคลิปกันซะมากกว่านะคนไม่ค่อยทำเป็นไลฟ์บางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำแล้วแต่คนแล้วถ้าฉันควรจะทำเป็นไลฟ์หรือทำเป็นคลิปดีวะแต่เป็นคลิปมันไม่ค่อยขึ้นฟีดอ่ะมันคลิปมันไม่ค่อยดันเมนสตรีมอ่ะถ้าฉันทำเป็นไลฟ์นั่นแหละเผื่อกูทำเข้าถึงบทบาทไปบาไม่หลุดนะคะขำอีกทำเป็นโมเมนต์ได้อีกนะคะ ทุกอย่าง everything is content เราต้องทำเพื่อคอนเทนต์อยู่แล้วนะธรรมะ ธรรมโมธรรมะสวัสดีโนโซมิควรเข้าวัดทำบุญบ้างนะคะอยู่ในทางสายกลางและไม่รุ่มหลงในสิ่งที่เกี่ยวกับกามสูตรและกามเพศนะคะควรหยุดหมกมุ่นกับเรื่องทางเพศบ้างนะคะเข้าวัดทำบุญฟังสวดมนต์ฟังพระเทศน์นะคะทำบุญตักบาตรเดินเวียนเทียนบ้างนะคะชีวิตจะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะอยู่ดีมันไม่ธรรมะใช่เลยนี่ไง ASMR role play เป็นคนฟังธรรมนะคะก็กดวันหนึ่งกูสวดมนต์ในไลฟ์กูทำไงอะไอ้เหี้ยกูจะบาปไหมเนี่ยทรงนี้โอ้ยแต่ละอย่างสาธุคนนะขอให้ไม่แตกขอให้ทุกครั้งที่จะแตกมีความคิดผุดขึ้นมาทำให้ไม่แตกวนไปเรื่อยๆไม่ต้องแตกอะถ้ามันทรมานไปนะฮะอันนี้ธรรมะมึงดิ จริงนะคะจริงธรรมะบ้านไหนสอนแบบนี้เนี่ยนะเนาะถ้าสมมุติฉันทำขอถามแล้วกันถ้าสมมุติจะทำ ASMR role play ในบทยันเดเลสอย่างเงี้ยมันจะตลกปะมันจะตลกไหม คือกูยิ่งเบียวยิ่งกว่าเบียวอ่ะจริงนะคิดสภาพฉันเป็นยันเดเลสคนหนึ่งนะคะอารมณ์แบบว่าคนดูอันนี้ที่นึกภาพไว้ในหัวนะคือกูเบียวมากเขาจะคิดว่ากูเป็นคนบ้าปะเนี่ยอารมณ์แบบว่าคนดูเป็นคนที่ฉันชอบและฉันเป็นยันเดเลสที่รับค่าตัวมาแล้วก็พยายามพูดบาดล้อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้เหี้ยกูไปขโมยสคริปต์มาจากยันซิมได้ไหมเนี่ยขำ
น่าจะคลีนน่าดูคนดูรีพอร์ตช่องคนดูดิสไลค์คนดูอัดซับสไครต์นะ โอ้ยน่ากลัวมากนะฮะจะน่ากลัวจนโนโซวิ่งเพราะยันเดเลสนี่แหละเนาะคือถ้าขนาดกูน่ากลัวจนโนโซไม่เข้าหานี่ก็คือแบบยิ่งที่สุดแล้วนะแบบสุดติ่งของดิฉันแล้วอะเขามีแต่วีลักพาตัววี อันนี้แหละวีลักพาตัวคนดูเหรอ แต่ฉันจะไปลักพาตัวใครพี่หนูไม่มีใครให้อินเทอร์แอคด้วยไงหนูไม่มีใครอินเทอร์แอคด้วยนะแบบสังคมหนูแคบมากคนที่หนูรู้จักก็มีนิดเดียวนะและหนูก็ไม่ได้อยากไปก้าวไก่เขาด้วยเพราะมันจะดูล่วงเกินนะคะแบบขอให้คนดูคนนั้นเป็นหนูเรายกเลิกการ ASMR โรลเพลย์ดีกว่าไหมเราแบบไปทำมัทโมดีกว่าเนาะไปแบบตักบาตรทำบุญนะคะเข้าวัดสวดมนต์อะไรเงี้ยดีกว่าเนาะเอาแอดคุณปาล์มตอนนั้นแอดคุณปาล์มตอนนั้นเนาะและไม่ใช่ผมนะเนาะแต่จริงๆส่วนใหญ่ฉันเห็นเวลาเขา SMR อะไรกันนะมันก็ทำเพื่อเซอร์วิสคนดูอยู่แล้วไหมเวลาเขา SMR กันคือทำเพื่อเซอร์วิสคนดูกันอยู่แล้วนะคิดสภาพฉันสวมบทเป็นหนุ่มยันท่านหนึ่งนะคะลักพาตัวคนดูเพื่อที่ว่าจะได้ครอบครองเป็นหนึ่งเดียว แค่กูพูดที่กูขำแล้วจริงโอ้ยปรากฏคนหลงเข้ามาดูคิดว่ากูเป็นโรคจิตนะคะรูมรีพอร์ตช่องกูนะคะคือโนโซมิดูอยากได้ทุกอย่างเลยเนาะวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยเอาแต่สรรหาดูเฮ้ยแล้วฉันจะบอกฉันจะลงไลฟ์5 ทุ่มนี่หว่ามันจะ5 ทุ่ม 10แล้วฉันไม่ลงเลยเนาะเราเลยเวลามาสักพักนึงแล้วนะก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ในอนาคตละกันนะแต่ถ้าฉันทำจริงๆอ่ะฉันต้องแบบว่าคิดคาแรคเตอร์ให้ตัวเองก่อนถ้าฉันจะทำอย่างเงี้ยฉันต้องทำยังไงฉันจะแบบว่าฉันจะทำยังไงฉันจะคีปคาแรคเตอร์ยังไงฉันจะต้องไปหาแบ็กกราวด์มาอีกจะต้องไปหานู่นหานี่มาอีกนะคะเยอะชิบหายเลยนะคะบอกไว้ก่อนนะก็มีความแบบคือฉันก็ต้องไปแก้ไขนู่นแก้ไขนี่อีกอะถ้าฉันจะทำนะแต่ถ้าสมมติว่าฉันจะไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามให้มันแบบขึ้นนิดหน่อยอะมันก็น่าจะต้องนี่หรือเปล่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วยเลยหรือเลยเหรอคุณแซนบอกเลยเหรอคะนะต้องไปลองแก้ไขในอันนี้ดูว่ามันจะทำได้ไหมเพราะว่าถ้าเราจะแบบปรับเปลี่ยนหน้าตาของเราเลยพี่มันจะต้องแบบว่าอันนี้นิดนึงนะคือมันใช้อะไรเยอะฉันต้องแบบวางคาแรคเตอร์ให้ตัวเองว่าจะเป็นยังไงคือพูดเหมือนตัวเองเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะคะแต่จริงคือกูแค่บ้ากูแค่บิวนะลงไงเหอะเนี่ยเลยมา10 นาทีแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้จะไลฟ์อะไรก็รอดูตารางไว้กันเนอะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายแต่ปกติถ้าฉันจะทำเป็น ASMR โรลเพลย์หนุ่มยันที่รับพาตัวคนดูมาอย่างเงี้ยถ้ามันจะทำเป็นสตรีมมันน่าจะยากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนดูก็เขาดูการละงงถ้าจะทำเป็นบทบาทจริงจังอ่ะควรทำเป็นคลิปดีกว่าถ้าจะทำเป็นแบบสตรีมควรแค่สวมคาแรคเตอร์นะซึ่งอันนั้นจะง่ายกว่านะเบียวเปรี้ยวฝันดีคุณเพรเมียมฝันดีคุณแซนบ็อก
คราวที่มันยังอยู่ไหมนะแล้วก็โดโซมิจะไปไหนก็ไปนะอย่ามาดูนอนก็พอน่ากลัวนะคะเนาะโอ้ยรายหน่วยแล้วรายงาน อย่ารายงานช่องหนูเลยนะหนูกลัวนะอย่ารายงานช่องหนูเลยนะหนูกลัวนะอย่านะโอ้ยแล้วคือฉันไม่ได้ทำอันนี้นานแล้วมันจะเป็นอะไรวะน่าจะไม่ได้แหละคือมันต้องทำไว้เลยไงช่างมันเราไม่ต้องทำไอ้ตัวชั้นใหม่ก็ได้คือถ้าเราไม่ทำอันนี้น่าจะง่ายกว่าไหมนะช่างมันเถอะวันนี้รู้สึกมีความสุขมากค่ะหรือมาด่าควายได้ไงคะโดนสมิงเดี๋ยวจะโดนนะจะโดน